O le la ua punitia foʻi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se ti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi. O le aso Faraile, aso Faraile o le faatoa oo matou i le aso Faraile, le faatoa amata le matou weekend. Manatu o lena ua aso Toonai a nisi vaega o le lalolagi, fea lava le mea o lo o e feiloai mai ai, o Samoa, a Samoa Tutoatasi, o Niu Sila, o Ausetalia, ia o nisi uma atunuu o le lalolagi, manatu o lena ua aso Toonai. Ia o le aso Toonai foi o le Sapati lena i nisi foi o tama ma tina, o uso, o tuafafine i le Ekalesia Aso Fitu. Manatu la lena ua le o le Sap, lea ua amata le Sapati i inei i latou le aso i latou e agai i le Ekalesia Aso Fitu, tusa o lea ua amata nei i le 6 i le afiafi amata ai le latou Sapati. A manatu na ua toeitiiti uma le Sapati i ina i nisi ia Niu Sila ma Ausetalia, tapena la ia Niu Sila i le aso paia, i le aso paia o lo tatou Alii, le Aso Sa, taeao, Aso Toonai matou i inei, ia a o le aso fia? Aso 26, toe 5 nai masina, toe 5 nai aso ia e totoe, ia ona agai foi lea i le masina lona lua o lenei tausaga. Se i faautai mo le televave o le taimi, a, televave pei o le lele a le puluafi le alu o le taimi. Lea ua te i lava la uma Ianuari, a o lea e le i mamao atu le gata o le faagasologa o taimi o itula o aso, a o le anoano o mau dramas e faagasolo mai. A. Ia, e le gata i totonu o lenei atunuu o Amerika, o le taimi lenei i Amerika o lo o tulaga masani lava o Amerika e pei ona i ai i lona tala o le tau, tau malulu matou i inei i Kalifonia, a, o le foliga masani o Amerika i lona tamaoaiga ma mea e tulai mai i lea aso ma lea aso ma lea aso, ia, aemaise foi le taua o lo o faia nei, ioe, ia pei o Amerika lava o lo o i tua, o ia i le laosiga feagaiga ma le nuu o le Atua o Isaraelu. Ia, e tatou te, na e i ai lau TV, a, lau si au mea faatafafa foi lele, a le o le luga o le wall po o luga o lou fale, o lona uiga, na foi e maua lou avanoa e te matamata ai ma taumafai e mulimulitaia tala o le taua o lo o faia nei. Tasi le taua ua ou te le o toe falaoapa i le tala o le taua i le pito lea ia Ukraine ma Rusia. Ia, ou te masalo po o se taimi mulimuli lava na ou falaoapa ai le taua lea o le 2 vaiaso talu ai. Ou te le o toe up to date ai la i le taua lena. Ia, ae afai o i ai se isi o tatou o mulimulitaia le taua lena i Ukraine ma, po o le mea o faia pea, po o le a le tulaga o i ai, po o fai se koma, po o le a le tulaga o i ai, faailoa mai ia se latest news mai ia i latou foi ma lena foi, ioe, tulaga vevesi o lo o i ai lena itu lalolagi. O Amerika ia i le taimi nei, so far so good, o lo o lago lelei pea. E i ai lava nai faalavelave masani o mea e tutupu mai lea setete ma lea setete, ia o i inei foi i le aai o lo o i ai le tatou auaunaga nei, ia lena, ia lea, e pei e foliga e tau sao ai alii tatou, e pei e foliga mai e sili atu ai ona vevela le taua lea o lo o faia i Samoa nai lo le taua lea i Isaraelu ma Ukraine, a. E pei e moni e faale o feoai tele ni weapons, ni mea tau. Ia ua iloa foi o le mea tau sili na matuia. E tailo foi i pomu atomika ma pomu a Malo tetele nei, pe maua pomu, mataulia foi o lou faia o le tala e tiga ai le isi tagata, fai mai lava le Tusi Paia, sole o le fasi o le tagata le mea. O lona uiga, o le matua fasi o tiga tagata le mea o lo o faia e le tatou atunuu, i mea o tala malolosi, o le pepelo, ioe, o le faitala faatupu ma le mau mea. O lona uiga, e sao la le tala lea ou te tau fai atu ai, feoloolo mamao le taua lea o lo o faia e Isaraelu ma Ukraine, Ukraine ma Rusia, ia ma Isaraelu ma ona nuu tu tuaoi, nai lo le taua o lo o fai nei i lo tatou atunuu. A tatou fetanofi lelei e faavasega, sole e sao lelei, e moni lelei, o le matua matautia, o le matuai matautia o le taua ioe, o lo o faia nei i totonu o si o tatou atunuu. Ioe, o le taua lea o lo o faia e le tatou atunuu e matua le faailoga e tama ia le Aso Sa ma le, le Sapati, ia po o le Aso Sa foi i le tatou i le talitonuga faakerisiano, ia ma le Sapati i latou foi o lo o faamamaluina le Aso Toonai. E pei ua matua le iloa lava e tatou, ioe, i aso ia, ia, i le taua o lo o faia nei, o le taua o mafaufauga. O le taua o mafaufauga, o le taua o tala leai ni faavae, o le taua o, ioe, o le mea o le taufaaleaga. Ae leaga le mea matautia sole. Leaga le mea matautia. Anyways, ia, tatou o mulimuli i ai, tatou muamua i le mea e tatau ona faamuamua, ia, tatou mulimuli i le mea e tatau ona faamulimuli. Tatou afe i lo tatou Atua, tatou fesili i ai, o le amatamea o le tatou fale uaealesi nei i aso uma lava. Po o au, po o ai, po o Soifuaina, po o Tolopapa, po o Maina, po o ai lava, e pei o le matou lava lea e faamuamua lava le viiga o le Atua, na te tapena faale-mafaufau, ioe, faale-loto, faale-agaga, ia tatou ma le tatou mafutaga foi o lenei aso. O le mea lea, tatou afe i lo tatou Atua, ia ta se tatou pese, ia ma ou fai atu foi se tatalo e amata ai foi le tautua ma le auaunaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga. Le Atua lo matou Tamai, lagona fai ae le agaga faafetai ia te oe. Pule aoao lau afio, o le Atua e leai se isi lava atu, leai se Atua e tusa ma oe. O lau pule aoao e aoao lava lea. Faafetai i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. Faafetai i lau meaalofa sili o le ola ma le malosi. Faafetai i mea uma lava lo matou Atua i lenei aso, ia o le toe aso foi galulue o i matou e feagai ma feau ma galuega, ia ua matou i ai foi i le faaiuina o lenei vaiaso. Malo pule, faafetai alofa. Ia, o le tatalo Tama e, a o tapena foi feau ma galuega masani, valaau lava i lau taitaiga e taitai ai lo matou ola. Faagaganaina le vaivai ma le valea o le tagata, faatonu folau le faalogo o lo matou tagata. O le matou gagana Tama e, ia, lau afio faamagalo, a i ai se taimi e lape ai, ia, ma le lelei le gagana a le tagata. A o le tatalo Tama e, ia maua sou viiga i mea ua mafai ona o matou faia. Faatinoina, viia lava oe. Faamagalo i matou Tama i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Tatou te olioli, tatou te faafetai. Upu o le pese, ia, na lagiina e le aufaipese a le Ekalesia EFKS mai le afioaga o Futiga, Amerika Samoa. Ia, e momoli tele atu le agaga faafetai Samoa i lau faafofogaaga, fua mai lava i le au matutua le lauao sinasina o latou faiva o le tapuaia o feau ma galuega a o alofaiva ana tama fanau, e le gata i totonu o lo tatou laueleele o Samoa lava ia, ia ae faapena i so o se tuluiga uma o le lalolagi ua faapea ona taase i ai le seuga ma tala faauto ai, e le gata o le lautelega o tagata i so o se tupulaga, ae o atu faatasi ma lana aufaigaluega. le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia o lo o faapea foi o fea lava le mea o lo o faataalolo i ai lana fanau, o tupulaga, o tama ma teine, o tama ma tina matutua, ia o lo o faapena lava o agai atu ai ma lana aufaigaluega totofi. Ioe, i so o se ekalesia e taumafai lava ia e falo atu i ai si vaega lea o le faleie ina ia mafai ona malutia pea o tatou tagata po o fea o le lalolagi e agai i ai, a ia mafai lava ona o faatasi ia ma le faamanatu o le talalelei i o tatou tagata. O se mea sili lea ona matagofie. O le aso 26 lenei o le masina o Ianuari, ia o lea ua 46 minute tea le itula e 7 i le afiafi ia i matou i Amerika nei. O lona uiga toe 14 minute ta le itula e 8. E i ai le talitonuga o lena e eseese tatou ma Samoa i le 4, 3 itula, 5, 6 itula i nisi vaega, e eseese ai tatou. Ia, a o le o matou i inei e malulu, malulu i inei i le vaega lenei o Kalifonia, ona o i matou foi e tulalata le matou ofisa i le sami, e le mamao ese matou ma le sami. Ia, ai o le mea lena e faaigoa ai lenei city, po o lenei city o le City of Long Beach, po o le Matafagaumi. Ia, mo lo outou silafia. Mo i tatou e le i oo mai i inei i Amerika, ia pei e faapena, o le city o lo o i ai matou, o le city, o le igoa o le city po o le aai o Matafagaumi po o le City of Long Beach, o lona e i totonu o le county o Los Angeles. O Los Angeles le county, e mafai foi ona City of Los, pau lea o le city e mafai ona igoa ai le city o LA, ia e mafai foi ona faaigoa o le county, o le county la o Los Angeles e i ai i totonu le city nei o Long Beach. Tasi lenei city tele, ioe, e le gata i California a o Amerika atoa. Masalo e o le aai lava ia o Long Beach, a ua taga faatusatusa e tele atu ia Savaii atoa. Ioe, po o Upolu, e mautinoa e tele ia Tutuila atoa. Long Beach itself, north, south, east, west. Aua foi e faapena le vaevaeina. I le mea tau o le North Long Beach, o South, West, o East la lea e i ai le tatou ofisa. Ioe, o mo i latou taulalata mai i inei i California, ia, it's a walk distance from our office to the Long Beach State le Université, Long Beach State University. E savali atu i le gate o le Université, ia o le area tonu lena o lo o i ai tonu ia le tatou ofisa nei mo i latou. Masalo pe a ma le 10 minute e drive atu ai i le matou ofisa ia i tai le ocean, tai le sami, ia ma e vaai atu loa i le hotel foi lea, le vaa ua faaliliuina o fai ma hotel taua o le Queen Mary Hotel. Ia, e tasi lena hotel a e alu e saili lona talaaga i totonu o le lalolagi nei, i totonu o talaaga o Amerika, ia, e i luga se mea o le top 4, le top 5 i le ituaiga mea foi lele lea e tau e tatou e le gata o lona tulaga i le faatulagaina o hotels i le 5 stars, 4 stars, ia ituaiga mea faapena. And the most hunted, e pei e faapena, e i ai i totonu Queen Mary i le faitauina o nofoaga, e i ai agaga leaga, ioe. Alu e sue lau tala lea e fai atu, ona e mautinoa ai. E le gata o se hotel matagofie, o le vaa ua fai ma hotel, ia ae i ai foi i totonu, ioe, a le o le top 5 o le top 10 i le atunuu nei, i lona faitauina i tulaga faapena, the most haunted place. Lea e tau e tatou e iloa ai agaga leaga, ioe, ioe, ma na, ioe, ghost, it's a very, ia, a faapea, alu isa, ua e moe ai i le hotel lea. Ioe, a faapea la na moe ai Luisa, ia lea la e iloa e Luisa. Ou te le iloa ia Luisa pe na vaai ai i se ghost, pe, ioe, lea la fai mai Luisa, it's a very scary place, ioe. Ia, lena, ua oo la i ai, ua oo i ai i le hotel, ou te le i moe ai, ou te le i moe ai i se po, you know, I never spent a night or an hour i lea nofoaga. Ae tele ina ou alu e ave i ai au malo foi ie, malo e omai e tafao mai i inei, Ia na alu atu lea alu lau malo i luga matamata i le vaa, a ou faatali atu i lalo o le parking lot, vaai la i ai. Ia, pei o nai le amataga lena o le tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi, ka fefe le failala o tatou taliga lena ua i ai i le taimi nei. Ia po o a foi, po o a foi ni mea o lo o tupu. Ia pei ona ou fai atu, o Amerika lava ia ma i inei i California ma le matou, o lo o lago lelei pea, tulaga lelei, malulu lenei aso. Ioe, malulu le tau, ia, ma o lo o tulaga lelei mea uma. Ia, pei ona ou fai atu, Samoa e lou atunuu pele, e le asa le aso ma tala e faanoanoa, tala e faavauvau e na te afea lou soifua ma lou ola. E oo mai ai ia i tatou taimi faanoanoa ma taimi faapena. O le mea lea, ia e le tele lava le tatou o, a o i ai ni nai taimi faapena o lo o afea lea se mau maliu lea ou te vaai ai i luga o upega tafailagi, feagai tatou ma taimi faapea. Masalo o lea e le i uma, toe 5 aso, ia, toe 5 aso uma lenei uluai masina, a ua fia selau tagata maliliu. Fia selau tagata maliliu. A o le tala fiafia la a le tatou auaunaga, e fia selau tagata maliliu, a o manatu ua faitau afe pepe fanau, pepe fou, pepe fou. O lona uiga, e laitiiti le toese a le Atua, ae tele lana faaopoopo mai. Not so much o le ituaiga mafaufau foi lele, our people loves to make baby, make babies, e le o lena. Ioe, o le meaalofa tului a le Atua i o tatou tagata e sili atu nai lo le aveesea e le Atua o le soifua. E ala, e le o se mea tala, e le o se tala fiafia lena. E le o se tala e ono faafiafiaina ai tatou. O le mea lena, a avatu le vaega lea o lau polokalame e ta atu ai se pese e taumafai e faamafanafana atu ai oe. E tau loa tatou i le mea lea e sili ona tele le foai mai nai lo le aveese atu, ia ona tatou fiafia loa laia lea. Ioe. O le taimi lenei, i lou lava aiga, masalo o le foai mai a le Atua i lou aiga, o au ma lou toalua ma le ma fanau ma fanau a ma fanau. Masalo o le foai mulimuli lava lea ua atoa nei lona fia? Fia? Lua. Lea ua, o le foai mulimuli lava lena a le Atua i totonu o lou aiga. So far, e le i, e le i, i le mea o le in, lou lava aiga na o au ma na o maua ma le ma fanau. So ua 2 tausaga talu ona oo mai le foai mulimuli a le Atua i totonu o le ma aiga tau tagata, ae le i i ai se toese. Vaai foi la ia oe. Ae a faapena la ia au, e faapena foi le toatele o i tatou. Taga foi le faitau po o ai le pepe a lou aiga na i ai. O le a lau, o le a lau, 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 lau grandchild mulimuli ana i ai. O le a? Fia nei tausaga? A faapea o lau grandchild mulimuli lava ua 5 tausaga, ia se i faauta lea i ai. O le taimi mulimuli lena o le foai mai a le Atua. Ae a e mafaufau ane, ua fia la ni tagata maliliu i totonu o lou aiga. Ia lena. O nisi foi tatou, e leai se foai, a ua i ai tagata ua toesea. Ae a tatou oo i le lautelega o aiga, o aiga o tatou, e faapena, e sili lava le taimi i le numera o le foai, nai lo le numera o le aveese. Tasi lena mea o le natura tatou te vaavaai i ai ma le totoa. 2.5 years old, o le foai mulimuli lena a le Atua i lou aiga Tiaus. Ia ua ala. Faafetai. Ae ou te iloa foi, e le, na lata mai nei lava le taimi na aveese ai e le Atua le tagata mai lou aiga a Tiaus, e sao au? Po o lou tina ea, po o si ou tama, po o si ou tuaa, po o le a. A ia o tatou malamalama, o le Atua na te aveese, a o le Atua foi na te faia le replacement. Ioe, e ese le taua o nai mea ia. O le Atua e na te aveese atu i le maliu ma le oti, a o le Atua foi na te foai mai. Ia lena, 3 years old granddaughter, a Luisa, ia vaai la i ai. Tatou te fiafia uma i le mea lea, pe a tatou manatua, a tatou grandchildren ma le foai mulimuli a le Atua. O isi, lea ou te talanoa atu, a la e fanau le tamaitiiti i le taimi lenei. Ioe. Ae ia e silafia, o lea foi e fai atu au tala, ae i ai foi le ola ma le aveese e le Atua i le taimi nei, le maliu ma le ola. Ae le taulia ai le aveesea ai ua leva ona feagai ma mai ia, ma gasegase o le tino, ae le faitaulia foi le mea o le aveesea i luga o le ola faatamala. Accidents, faalavelave tupu faafuasei. Ioe. Ua ta faafetai ua tau seasea ai le mea e tau o le pule i le ola. Ia o tama leaga ta te le iloa pe faapefea ona faamatala na ituaiga, pe se aveese e le Atua, pe se, ioe, e pule, fai ane e oe lau faamatalaga o lena ituaiga pule i le ola. E ese le malie o le olaga. E malie ia o le olaga. Ae a e oo foi la e te tilotilo i le mea tau defense feagai Amerika ma lana vaegaau o taua. Toatele foi o tatou ia e faalogologo mai, litaea mai nisi i le militeli, litaea mai nisi. O le faamoemoe, tatou te faaaogaina le upu lea o le defense, e mulimuli lava le military ia ma ana vaegaau. Ae pei e mafua le mea o le faaaoga le upu defense, o le puipuia o le soifua ma le ola o le tagata savili, po o le civilian people. Ia e vaai la, tatou te ola fiafia tatou nei, a o nai tagata ia i totonu o le vaegaau a le Malo, e le faigofie. O nisi o i tatou faaipoipo ia i latou, o nisi o i tatou ia e faafogafoga mai sa i totonu o le auaunaga lea. E le i faigofie. Tatou te momoe, tatou feala, tatou feala, tatou momoe, fiafia, a o nai tagata o lea e under uniform every single day, e le faigofie. A faapea la na i le service uma ia le tama ma le tina, ioe, ae oo ina, ia, o le a le experience o ia ituaiga tagata i le olaga? A faapea foi la na pa lau fana ma e iloa na oti se tagata i lau fana, o le a la le ituaiga faamatalaga o ia ituaiga mea? E consider o se fasioti tagata pe leai? Ioe, I don't think so. O le uiga o lau tala e lavelave le olaga. Pe a oo ina tatou faamatalaina, na e talanoa, lea ou te talanoa atu a o na e faafogafoga mai le tagata sa i le military. Am I right? Sa i totonu o vaegaau. Pe na pa lau fana, pe te litaea ai le i pa lau fana, pe na e litaea i se mea o se, ioe, o le fufuluina o fana, o le fufuluina o le vaa, pe a faapea sa i le Navy, ia pe uma lau 20, uma lau 30 tausaga, e le i, te le i tago lava i le fana, a. Ioe, aua o isi o tatou, tiga lava na le, ioe, le vaitaimi o le Desert Storm, na o ai lau uo, pe toatele ana au uo, na o ai i le, omai loa i inei ua uma mai le taua foi i ina le taua lea ou te fai atu ai i fea, i Iraq, a. E i ai lau uo pe toalima ea le aualii na o ai, na toe foi manuia uma mai lava. Omai loa la tama foi ma mea o ata, a, tapue mai ata, taimi e le i tele le, le i tele le telefoni. Ia omai loa la tama foi ia, lea e faalogo, ai o faalogologo mai nisi o i ai si au uo lena na ma aoga i uta i Avele o le tagata igoa ia Ueta, a, Ueta Tanuvasa. Ia na omai loa lea avatu e le matou faifeau i lena vaitaimi fai latou molimau, auauai le aualii i luga o le Pulelaa, fai molimau. A, e malie lava la faamatalaga, e omai faatasi lava mea sao ma mea sese. Ioe, pei ua tele lava ina faaopoopo e le isi aualii mea malie e latou. Fai mai la si au uo na mei, o le nofoaga na matou i ai, o le Desert, mea lena lea na tau o le Desert Storm, mai e fusi lou isu, na ou mata e avanoa mai foi, ona o le storm, o le oneone, pe a sau le matagi oneone. E alu alu ai faapea le tala a lau tama lena, mai, ia a oo nei i le po, e le lelei se moe i le fetagisi o kamela, a, ua talie nei le aulotu foi lea, faapea sole, ia o fea foi ni kamela alii nei a fetagisi mai ua soo le, a. Ia na tago loa, vae loa ma ata foi ia, o ata la, o ata e, o le auvaega foi ia le, le felelei mai parachute, a, vaega foi felelei mai le ea, a, le a le tau o le vaega lena e felelei mai luga. Ia faamatamata loa e ueta matou i ana ata. Ah. Au sau lava le ata tele ana, toalima lelei tagata ia e, ah. Latalata mai la o fitafita lata mai lava, pei e tau kilia lau vaai. Ae faasino loa la ueta mai, ae vaai atu la i le faamalulele la e tau le iloa atu pei e le itiiti lava faapea, ah. Fai mai lou maueta, tagata la lena, o au tonu lava lena. Ioe, faasino tonu lava matou ueta i le tagata e tau le iloa lelei foliga. Ah. Ae po o le a le ituaiga faamatalaga, pe sao pe sese, e tatau lava ona talitonu. Ah, aisea? Se la foi na alu, na sii le lima e alu. Ah, na ofo le ola e alu. Ua ana alu atu ola atu nei, po o siana lava galuega o le, o le a foi, o le, o le, o le a foi, o le ao o tino tagata oti. A faapea o lena galuega lena, o lena. Ae a sau lava la faamatala mai a matou sole, ke vaai ou fana le isi tagata latalata mai pea, ioe. Tusa lava pe faamatala mai faapena, e, ioe. Try to believe. Ah, e talitonu, tatou taumafai e talitonu i ai. Aisea? Leaga na sii le lima e ofo e alu. Ioe, e alu. Ia, aumai foi lava la po o a ni tala e omai ma latou, ia, pe tele atu tala sao, tele atu tala sese i tala sao, ia tatou o ai lava faapena, tatou taumafai e faasao nai mea sese a si aualii. Ae faapena, e faapena le uiga o le olaga. Ia. Ae tou te iloa, tasi ia tagata sole e to lava lota pulou, pei ona ou fai atu, 24 hour service. 24 hours. Pe manava malolo i lona aiga, malolo i le mea o lo o i ai, ioe, a o le mea mautinoa, e mafaufau loloto le taeao ma le afiafi, po o le a faafefea, aemaise lava i le taimi ua valaau mai o le taua lea e fai i i le mea lea, o i lea o le a alu i ai le osofaiga, o fea le mea lea, e le faigofie. E le faigofie, mea foi la lea e pei e toatele foi lea i latou, aemaise lava tatou i Tutuila ma Manua, na omai, o isi na pei na draft mai lava i Tutuila ma omai sao lava o loa i totonu. E foi nai isi fanau a nai isi au uo mai Upolu na o ane i Tutuila, sue mai i totonu o le Air Force, e le alii o Roy Time, pei na o i ina uma na aooga i Kolisi Maualuluga i Upolu na o ane lea i Tutuila, sue suega a le o le Navy, o le Air Force, o le Marine, o le Army, vaega uma. E le faigofie. Ia na mai loa, e te iloa la outou, time flies. O le toatele o tamaiti ia ua savali i le 20, 25 years in service. O le matua vave o le taimi. Ua ou toe fesili atu nei i matua o le alii o Roy. O le fai mai, o Roy lea ua tea ma le 20 ea tausaga. 20, e sao. Leaga o lea foi ou te faitauina ma lau fanau, 20 tausaga o lo la alo. Ioe, se le vave. O i foi la, a uma la lau full time service i le 30 tausaga, e, lona uiga, a 30 ana e alu tonu i le 18, pe na e alu tonu i le 20, 30, lona uiga e te le tae i le 50. Retired very young. Ioe. Ia, a o tagata foi la ia, o lea ou te talanoa atu ia Amerika, ou te le o talanoa atu, ou te le iloa ia, aua o lou nephew e totonu o le vaegaau a Farani, e i ai le lou nephew e i totonu o le vaegaau. Ou te le iloa la ia Niu Sila ma Ausetalia ma Farani ma isi atunuu, ae peitai o Amerika lava ia, lea na fesoasoani mai, e 30 tausaga le full retired a i latou e i totonu o le service. Ae ua ou matauina foi la i nisi e le i litaea lelei foi pe na omai i fafo o le 10, omai i fafo o le 20, ia pe foi la o le faletua o le matou taitai tiakono. O le faletua o le matou taitai tiakono, o le tamaitai o Teresa, ua galo na ou fesili ai, pei uma lava o le 10 i le 20 na malolo ai, na sau ai i tua. A o tagata foi la nei ae vave ona omai i tua i Amerika lava lea ou te talanoa atu ai, e first choice tagata nei i galuega a le atunuu lenei. A o tagata nei e apply i galuega, pei e muamua tilotilo i ai kamupani, aemaise o le vaega o le post office, vaega, A sue galuega i tagata nei, talitonu o lea e faalogologo mai le toatele o le au Amerika ia, e pei e muamua ave i ai le faamuamua. E taua tele tagata na i totonu o le service i lenei atunuu. Ioe, e taua tele. Pei e faapena e toasefulu ou nieces ma ou nephews, including my son, they all served in every branches of the military. Ia lena, ia se 10 nieces ma nephews. That's a big number. Ah, 10 toatele. Ioe, auauna. Na ou faitau le vaitaimi o, pe uma o le Desert Storm na ou tilotilo ai na aumai le lipoti. Pe a tuu i lona pasene, percentage, ratio, percentage, o le fuainumera o tagata o Amerika, pe uma na numera tasi ai Samoa. Pe a faapasene i latou ioe, na o i totonu o le service, na o i totonu o vaegaau o le atunuu tele nei. A i ai se isi e na te tau manatua le tala lea ou te talanoa, faaluaina mai lau tala. Ioe, pe a faapasene le aofaiga, na te silafia le uiga o le tala faapasene. Ioe, pe a tuu faapaseneina i lona ratio percentage. Ia, tusa la ona o le laitiiti o le tatou atunuu, ae toatele tagata faitau i le faitau miliona o le population Amerika, masi tatou tamai atunuu, ma ona tagata na sii le lima e o i totonu o mea ia, na maua ai e Samoa le fuainumera muamua i se vaitaimi. O lea ou te manatua ma ou te tumau pea i lou talitonuga lena. Mea lea faafetai tele i le tatou atunuu. E tusa foi ia o lea auaunaga ma lea tautua i le tatou. Toatele foi la i latou na maliliu ai. Toatele o i tatou, e i ai le mea lata mai nei ia pe toatolu ea nai alo ma fanau o le tatou atunuu na aumai lava i pusa maliu, ioe, na ave agai i Tutuila i nisi o i latou. E le faagaloina lea foi tautua ma lea auaunaga. E pei e malie, pei e faaamuia i tatou i nisi e o a latou fanau, e le i i ai se isi o lau fanau na alu i totonu o le tautua lea ma le auaunaga. Ae ou te faaamuia i alo ma fanau, o matua foi ua latou taliaina le tuu o latou fanau e o i lea vaega. Tatou te talanoa loa i le vaegaau a Amerika, ia o lena, o le vaegaau e faalagolago i ai le lalolagi atoa lava. Tusa pe fai militeli a isi atunuu ma isi atunuu, e malu le lalolagi atoa, e pei e vaavaai lava i le vaegaau a Amerika. Ioe, tatou te talanoa loa i mea nei o militeli ma vaegaau, ia e pei ona, e pei e fuā isi atunuu o le United Nation pe a nofonofo Amerika e le involve i lea mea ma lea mea. Ae faalogo mai loa foi, pei la o le mea lea, le taua lea o lo o fai nei i Isaraelu. Nofonofo lelei lava Peretania, nofonofo lelei lava le United Nation. A o ai? E tumau pea le lagolago o Amerika ma lana feagaiga ma le nuu o le Atua, ioe, ma Isaraelu. Ia lea, e i ai lava le taimi nei. Se taimi foi la, ia, ou te talitonu foi e ta atu le pese lea e o i latou na maliliu i le service, atoa ai ma nisi o maliliu i totonu o tatou lio faaleaiga i le taimi nei i le atunuu pele. Ta atu le pese lea. Manatua faatasi ai au tama fanau, maliliu mai le taua. Ioe, maliliu mai totonu o le militeli ma le vaega, le gata i le vaega, i vaegaau e fia a Amerika, fa, Air Force, Navy, Army, ia, ma le Marine. E le gata foi la ia Amerika, a o vaegaau uma lava. E, ioe, tatou te manatua a tatou tama fanau. Ae a o tatou manatu i lo latou ola e 24 itula, pe moe, e le moe lelei, pe ai, e le ai lelei. Aisea? O lea e i luga o tiute. Ea, tatou te momoe lelei tatou ma tatou, ioe, a o nai tagata nei, o lo o pe moe pe malolo e malolo i luga o tiute ma faiva o le a? Puipui ma malutia lou soifua ma lou ola. Pese lea, a ua alofa atu ai i nisi na toesea le ola, atoa ai ma o tatou aiga, tama o tina matutua, tupulaga talavou seia oo i se pepe e fanau mai ua le ola, ioe, ua le soifua mai. tatou manatua i le pese lea, momoli atu ai alofaaga, e momoli atu ai ia le faamaisega. Usi mai lau faafofoga. Salamo e 27, o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 14. Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? O le Atua o lo'u malamalama ma lo'u faaolatanga, o ai ou te fefe i ai? O le Atua o ia o le malosi i lo'u olaga, o ai ou te fefe i ai? Faatali mo le Atua ia faamalosi, e faamalosi lou agaga. Faatali mo le Atua, faatali mo le Atua. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? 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 Ia, nai pesepesega na e molimoli atu ai le agaga e tatou te tausoa faatasi taimi faigata o le soifua ma le ola. Ia, pei o nai fanau lea ua taua o le Adis, ia pei uma o Niu Sila ea e omai ai le aufaipese lea. Ua latou lagiina se pese, ioe, tatou te taufai tausoa faatasi ai, ia taimi faapea o le soifua ma le ola, ia pe afai o lo o faapea ona aafia oe, ioe, i taimi faapena. Ae o le malie, e ta te nofo nofo ia taimi faapea foi pe e alu loa ua leai se ata mea e faia, amuia oe na e te faalogologo mai, ua e pai i ai i le valaau a le Atua i lou tama, o lou tina, tatou o uma i le mea lena, o tatou, a o le lea la ua tatou faasolo ina matutua, ua o tatou matua, a ua amata ona faitau le valaau a le Atua i o tatou siblings. A faapea e toasefulu, pe ua faapea, toafia outou? Toasefulu matou. O ea, o soifua uma? Leai, ua maliliu le toatolu, maliliu le toalua. Se i faasolo lava ina faapea, toafia outou? Ioe, e toafitu matou toe a o au lea e totoe. Ioe. Le olaga, a, le soifuaga. Ioe, e pei e ta te nofo faapea, e oo loa le taimi, e malie le taimi o le Koviti, a. E tiga le vevesi o le pisi o le Koviti, ae ta te sau ai nei, ta te tautu lava i le taimi, ta te sau fai atu ata tala e o e fai le tui ma fai faapea mai, ioe. E i ai la le mea malie, ta te taoto taoto la ta te i le fale pe te i loto faalogo pe ua tau stuck le mea ua tau le alu se ea i lata manava a. Ia o ka nofo i luga o ka fealuai, taimi o le vevesi o le faamai a. Io pei e tau oso mai loka mafaufau faapea ui ka fefe sole. Ka fefe pe a ke i po o le a lata vaai, po o le a le vaai mai ia mama ia ita, po o le a le lata vaai atu ia mama, ae la oo mai i le tulaga faapea, a, pe o le, pe ua ta faitau, po o le, aua o le mea moni lava sa ta mafaufau, e oo mai loa ia te au le taimi foi lea o tau faamanavanava, a, pe muamua lou toalua e tau faamanava lou toalua i le okesene, ou te fai atu lava i le fomai i le taimi lena, aumai loa ma sau okesene ma te o faatasi, a. Pe ta te, pe ta te musu foi lele i muamua le isi, a, ae mulimuli atu le isi. Tailo ia oe, a, e pei o lou lena i le taimi o le mea foi lena e tele tele ata tala, ae ta te faalogo atu loa ua tau poloka mai le manava, a, ia pe tau taletale, alu atu, e vave lava le alu e vaai le fomai, ioe. A o le manatu e faapena foi tatou Samoa, o le mea taua, o lou soifua maloloina. A. Mea la na e fai ai ma tau fai se koleni i isi taimi, ioe, fai ma tau fai ai sina savali i isi taimi. Aua e fai atu, e i ai lava taimi ma te nofonofo ai, a tele foi feau a lou toalua ia te au vaai, alu le tagata ia e fai ana feau, ioe, matutua le ta fanau, la ua o tamaiti e fai latou aiga, ta te le toe faalavelave. A o si mea taua, tu lava le tagata i luga e alu e fai si ana tunu lana kofi. E pei lava o le tele o taimi, e fai si ou tigaina i totonu o le ma fale. Pei foi pei o le a tau tulaga faapena, ai ona o le faapea o au o le tamaloa o le aiga, e pei lava la ona faapena, pei e tele ina fai mai feau a, ioe, ae tou te iloa, o tamaiti Savaii foi, e i ai foi le taimi e tau augata ai, e i ai foi le taimi e faalogo atu ai, ua tau le malie foi le mea o le faifeau o le isi tagata i le isi tagata. O tatou uma o tagata soifua, tu le tagata ia i luga e alu e fai faalelei lana mea, ioe. Aua a ta fai atu lava nei, la e fai atu lata, pe fai atu le iputi ae valaau mai, aua le soona faa, lava le tasi le sipuni suka, ioe. Ia pe fai atu le faasuka atu le ti e fai mai, se toe faatietie ma le ta ulo na e fai ae se ta supo ma le, a. Ta te faalogo atu i lena taimi, po o le mea ua faapea se ua vave o foi nei tamaiti ua vave fai foi taitoalua o nei tamaiti, a. But at the end of the day, e te iloa, I'm getting used to it. Ua ou masani ai i le mea na o maua. Ioe, pei a oo ina omai le ma grandchildren i le fale, sole, e pei e ta te valaau soo loa i le tamaitiiti pei ua tau le masani lota gutu i le mea o le, a. O lea ou te talanoa i le olaga, the life a tatou omai ai. Ma lota le iloa, le fiu foi o lota ita tama ma lota ita tina, a o ta laitiiti. Ah. Lea la ua ta ola nei ua ta, pei ua ta te taumafai foi lele tasi lata upu i lata fanau ma, ma ia fai. Ma lota le iloa, o lota faigata foi ia a. O le, o le matua faigata foi i nai o ta ita matua, i lota foi tupu, ioe. The life cycle, lea ou te talanoa atu ai. Ou te le o talanoa atu a faapea o au na lelei, o au na faapea ma faapea leai. Na foi e te nofonofo oe, na e, lea ou te talanoa atu ia oe i le natura, e te saofai maeata mai i lau talanoa atu ia te oe, ae taga foi lea e te mafaufau, pe na faapefea lau relationship ma ou matua, pe na e amio lelei i lou tama ma lou tina, pe na e taliupu i ai, ioe, ae tou te iloa, o i ina e fua i ai le manuia o le soifua o oe ma le ola o au. Ioe. E fua i lo tatou mafutaga ma o tatou matua a o tatou iti seia oo mai i lo ta avea i tatou, ioe, ma tagata matua. O le isi, Lea la e sau nei talanoa mai, a o le matuai sifi o taliupu. Ioe, e le, e le sao ai se upu o le tama ma le tinā. O a fa tatou, ae faapea na maligi loimata o lou tama ma lou tinā ia te oe. O a fa a lau fanau pe a iloa e lau fanau na maligi ai loimata o le latou tinā ma tagi ai au i ni uiga le manuia ma ni, ioe, o a fa tatou. E pei e foliga malie lau talanoa ia te oe i le soifua ma le ola. But this is the reality. Samoa, o le reality lea o le soifuaga ma le ola lea e te soifua ai. Ioe. Tatou te taumafai uma e faatonutonu folau a tatou fanau. Ioe, e faamanatu i a tatou fanau le mea tau o le ava i le tama ma le tinā. Tatou te taumafai, aemaise lava tatou nei e ola i fafo, ese mai ma Samoa. Ioe. Ua tatou le o le siosiomaga foi lele te vaai atu i tuaoi, o le mago, o le ulu, o le niu, o le talo, o le samu, o le ufi, o le a ma le a. Tatou te le o toe vaaia mea na i atunuu nei. Ioe. Ae o mea na ola mai ai tatou nei ua matutua, tatou te taumafai e monoti i taliga o tatou fanau. Ia na pule lava lou tamaiti, o a lou tamaiti, pe faalogo i ai, pe le faalogo i ai. A o tatou tiute ia ma o tatou faiva. Pau lava lea o si a tatou mea e fai, tuu i ai, ave i ai, faamanatu i ai. Ioe, ona taumafai lava lea o le tamaitiiti e faamalu, ioe, as they grow up, i le soifuaga ma le ola, na fai lava lea o latou e faamalu. A faamalu atu lava e lelei, e malu lelei ma taumafai e mulimuli ai, o se mea manaia le mea lena. Ia, ia, ia tulai ae foi ni mea i o tatou, i a tatou fanau, at least na ave le tatou galuega. Na fai i ai le soifua ma le galuega faatonu folau a le matua. Pe enta ea, falepuipui ae le atalii, falepuipui ae le afafine, ia pe fana mai luga o le auala, pe o fea lava le mea, ioe, pe inosia i luga o le au, po o fea e tagata. At least you, mom and dad, at least we gave them information. Ioe, at least na tatou aoao, na fai outou tiute ma ou faiva ma o tatou faiva e aoao ma faatonu folau a tatou fanau. Ioe. E le faigofie, e le faigofie le soifua ma le ola. O le a la lau faitau? Afai nei o lea e mafai ona faatonutonu folau a tatou fanau e le, e le o le, e le o le seko, e le o le seko o Samoa, o lea e ola i atunuu ese, e le, o tatou, o Samoa, ou te le o iloa i le taimi nei, a o le taimi o lou tupulaga, sa ou i lalo o le umbrella o le mea o le upu faa-Samoa e tau o le fau tele. O le fau tele. Ioe. O le mea o le atinae faatasi. Develop together. Mai nuu ma mea na ou amata mai ai. A fue atu ai i, e sola atu i o, ae toe fue mai aumai i. Ioe. Pei o i ina na amata mai ai lou olaga. Ou te fiu la e ave i lau fanau i le, tasi lea mea taua Samoa o le mea o le taimi, eseesega o le taimi. Ou te fiu la e tau ave i tamaiti i le taimi lenei, ua ese foi le taimi lenei. Ioe. O le fua atu lava, valaau i tamaiti ia leoleo. Ioe. O le fua atu lava, ave i le Tulafono. Ioe. Ia, pei e faapena le soifuaga. A o le uiga o le tala, o le ave lava i a tatou fanau, faamanatu pea i a tatou fanau ia le soifuaga ma le ola o oe ma au as Samoans. E le tutusa le olaga o le Samoa i nei Amerika ma le olaga o le Mexican American, ia po o le African Americans. Ioe, ia po o isi ituaiga e eseese mamao, Eseese e tutusa i le ola, ae eseese mamao le fuaitua, o le upbringings, ia ma le, ioe. Ae vaai foi la i ai nei, e pei e unique lava le soifua ma le ola o le tamaitiiti Samoa aoaoina lelei i lana tu ma lana agaifanua. O le tamaitiiti Samoa e aoaoina lelei mai i totonu o le lotoifale faaleaiga. Ta le tatou pese lea. Ia, tatou mai foi lea tatou ua fai lasolo o tatou taliga, ia po o a foi ni mea o le a agai mai i mea le taua tele. O lea ou te ata i le tala a le tagata lea na ou fesili atu i le taua a Isaraelu ia ma Palestina, ae fai mai le tala a le tagata i le amataga ua galo ia te au le tagata, fai mai, e sili atu ai le taua a Samoa o lo o faia i le taimi nei. Which is very true. Maea la tatou pese lea, foi mai foi lea, na ou agai lea i Samoa, ia e tusa o a tatou auaunaga masani. Usi mai lau faafofoga. Ae ou te le i agai i Samoa ma tatou tala, ioe. O ana nei ma taeao, o aso ia e atofaina mo le fale tofiga a le Ekalesia EFKS ma lana Matagaluega i Amerika nei. Nei la na fai ai le mafutaga a faifeau, le aufaigaluega, ia ma latou foi mataupu e feagai ma le aufaigaluega o taeao, ia o le fale tofiga tele o le lotu ma le fale tofiga a le Matagaluega e faatinoina la i inei i Los Angeles, ia i le falesa ia po o le maota tapuai ia o le Ekalesia Vai o le Ola, lea sa galulue ai le toeaina ia Andy Leavasa ma le faletua ia Losi, lea ua maea faatoa maea ona saili le latou faifeau fou, ia ou te le o maua po o ai le suafa o le faifeau fou, a ua maua, ua maua le faifeau, ia o le faifeau sa aotauina i Kanana Fou. O tagata na ou faalogo o tagata litaea. Ou te le iloa pe na full, i ai se full retirement, ia pe na omai 10 tausaga i totonu omai o i Kanana Fou, ia o lea la e pei e filifili, a o lea ua foi mai Kanana Fou, a o lea e maua tala, ia pei o lea e toe faalauteleina ia, ia le soifua aoaoina i seminario i fafo nei, ia mo ni faailoga maualuluga. Ia, pei o nai faaopoopoga na o lo o tuuina mai ia te au, a ua galo ia te au ona fesili i le suafa, faifeau ma le faletua. Ia, o le aso la taeao o le a faatinoina ai, ia, o le Matagaluega a Amerika e i ai i totonu falesa e 14, 14 fale, ia, falesa o le Matagaluega a Amerika a le Ekalesia EFKS, EFKS i Amerika. Ia, e aofia ai o i nei, o maua ai pulega e tolu, tolu pulega e fausia ai le Matagaluega o pulega taua le pulega muamua o le pulega i Saute, o i ina o lo o faauluulu i ai le susuga i le Toeaina Faatonu, ia, e feagai ma lenei Matagaluega, ia le susuga i le alii faifeau Makerusa ma le faletua ia Faatea Porotesano, ia o i laua na o lo o taitai mai i le pulega i Saute, o le Saute e lavea ai San Diego, ia faasolo mai i agai i Santa Ana, ia o lea foi la ua pipii mai i ai le Ekalesia Penisione, Penisione Faamisionare, Ekalesia Faamisionare o lo o galulue ai ia le alii o Iona, Iona Leaana ma le faletua ia Peka Tiatia Leaana, ia o lo o agai mai foi i ai ia se tasi o Ekalesia tele i totonu o Seattle, i Washington. Na o lo o faifeau ai ia le susuga i le alii faifeau ia Panama ma le faletua ia Herema, ia pei o laua o lo o taitaia i lena, o le pulega lena i Saute, o le pulega i Matu, ia o lo o taitaia ai ia le susuga i le alii toeaina ia Saitumua Tafaoalii, ia ma nisi o le aufaigaluega o lo o i ai i totonu, ia o Utah, o Las Vegas, ia pei o na o lo o maua ai nisi o lo o galulue ai le aufaigaluega a le Atua, ia o lo o i ai i totonu ia, ia ua galo ia te au ia suafa o faifeau o lo o i ai i totonu i ina. Ia, o Saute foi o lo o galue ai ia le Failautusi o le Matagaluega, ia ma le Pulega Tutotonu lea na matou te i ai, ia e toeaina ai le susuga ia Leaoga Tanuvasa, ia ma le faletua ia Carolyn Tanuvasa, ia ma le Ekalesia i ina i Hacienda, ia faapena foi i ai le Ekalesia i Dominguez o lo o taitai ai ia Pousa Thompson ma le faletua Maylene Thompson, ia ma le Ekalesia i le Vai o le Ola o lo o i ai pea i le aoao i le taimi nei. Ou te le iloa po ua i ai le faifeau fou, ia lea e le o faailoa mai e le i i ai, a o lo o taitai ai pea le susuga i le aoao fesoasoani ia Faaea, ia ma le faletua ia Mafutaga Tulifau. Ia, o le Ekalesia Le Vai o le Ola o lo o i ai le Failautusi o le Pulega, Time ma le faletua ia Reverend Time ma le faletua ia Nerissa Laufili, laua o lo o taitai i le taeao fou. Ia, o le ma le matou tamai Ekalesia o lo o taitai ai ia le susuga ia Samuelu Uafititi ma le faletua ia Mane. Ia pei o le matou pulega tutotonu, o matou la lea e talia le mafutaga i le aso a taeao. E tele lava o lo o tautapena ia mo le tapenaina o le matou fale i le totonu o Malua, fale foi lea o le pulega. Ia e tele nai mataupu o le aso a taeao. O le aso la taeao o le a amata lana faletufiga i le lotu a le auleoleo i le 5 i le vaveao. Faafogafoga mai nisi o i latou, manaia le lotu lena e amata ai. Ioe, a ua malulu lava matou i inei, ioe, matua e le agasala i se isi i le pulupulu sao lava lou palanikeke, ioe, pulou i ai i o le palanikeke, ia alu atu loa aveese le palanikeke, fai lelei lou ofu, ia vivii loa i le Atua i le taimi o le lotu, i le taeao o le aso, taeao taeao i le itula e 5 i le vaveao. ia ma faagasolo atu ai i le lotu ma tapena ma o i vaega taitasi, ia o i e amata atu ai le development o lana ekalesia i mataupu faale-lautele, faaletino, faaleagaga, ia aua lava le tau le le atinaeina o lana ekalesia i vaega uma, i tu faaleagaga, i tu faaletino, ia pei e taumafai lava ia paleni ia si mea lena i le soifua. Le aso la o ananei ia ma le aso a taeao o le a faataunuuina ai ia le galuega a le Pulega le Matagaluega ia e pei o lea e host tele le meaai, ioe, fai foi o meaai faaleagaga, ia e pei e taumafai e faaitiitia meaai. E oo mai loa i Los Angeles, pei o matou lava ia e faalefiafia i meaai o le tino, ioe, ia tele meaai faaleagaga, ia e tusa foi pe alu le tagata ia i lona fale e tausi ai le ola faletino, ioe, e faapena. Leai, aua le popole, feoloolo nai mea e tausi ai le la le tino i le aso a taeao. Ia o nai pei o nai vaega na e feagai ma le matou i inei i Amerika, ia ma le mea, ni mea o lo o tutupu i le talafatai lea matou te tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Afai na e matamata i le fono a le atunuu a le Palemene, ou te le iloa po o le Aso Faraile po o le aso, pei uma o le Aso Tofi, po o le Aso Faraile. Aso Faraile, lea ou te talitonu leaga o le O i ina na tapena faaiu ai i le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, Susuga i le Tuilaepa. Manaia le amataga e melo lava le toeaina ma le aumaiga o le mataupu. Manaia, e talanoa e le gata ina talanoa, ia o le talanoa masani lava a le toeaina e talanoa i le mea o le mafaufau faapolokiki, e challenge le mafaufau o le tagata. Ioe, pei tatou te faitau, ae a e malamalama lelei nei i ai, e te faitau atu lava le lauga e te malamalama i le mea la e aumai ai lona mafaufau. E pei e, o Tuilaepa lava ia, mo au lava e tele foi lona taua, o le master le tamaloa i le mea o le polokiki, ioe, e mafai foi ona tatou faaaogaina mo le polokiki eleelea, ia ae leai o le polokiki lava ia o le polokiki. Ioe. Manatua foi lana tala lea na valaau mai i le Fofoga Fetalai, le tiga ona fai atu le Fofoga Fetalai, alaala mai lalo, alaala mai lalo. Ae fai mai, aumai lau tala, ou te manao e tilotilo uma mai le lalolagi i lau tali e te le taliaina le talosaga lea e avatu. La e malamalama lelei le toeaina, o lea e matamata uma atu mata e afe ma afe. Ioe, mo au lava ia, it's funny, it's more fun i la ita, e moi lea e pei e foliga mai tatou te, tatou te faleaoga ai in a hard way, but at least something for everyone. E oo foi i totonu o le Palemene. Ae e malie la le toeaina, e pei e foliga foi lele ua, ua, pe ua sui, pe ua sui foi le, i le vaai a tagata i lana, i lana taalo, pe ua le o toe nanea, pe ua faapena. Ua oo mai loa laia ina manaia, e oo mai loa i le faaiuga, na tau mai loa le toeaina i le department a le, lea e i ai le Minisita lea o Toelupe, lea la ua tago e ta atu le sia. Manaia e faalogologo i ai i le presentation a le toeaina na faia. A lea la ua taina atu, na e faalogologo lelei lava le manino, ua lata ina uma lana, ae pei ua toe pai lava le toeaina i le internet ma mea ia, ae afifi mai loa i totonu. Ou te le, e oo lou mafaufau, ou te taumafai e faavasega, e manino lau vaai. Ioe. Ma le taumafai loa o le toeaina e momono mai ai i totonu. Aisea? Leaga la foi la e malamalama lelei lava le toeaina, o lea ua vevesi le lalolagi o Samoa i le taimi lenei. Vevesi le a? Ae taua i i ma le mea lea. Vaai la i le vaai faapolokiki, silasila i le vaai faaletagata matua o le polokiki. Ioe. Out of the blue, ae monoti mai loa i ai i totonu ma le maliu, ioe, o lana Minisita. Faafofoga i si vaega lea la ua taina atu, ae lelei lou silasila totoa i ai ma lau faafogafoga ia manino lau faafofoga ina ia tatou talanoa ane ua malamalama le mataupu. Usi mai lau faafofoga. faatoaga. E le o lava a tatou vailaau e faaasu ai isi oloa e ave i fafo. O lo o i ai nei le isi mea e fia lau i fafo ua ova ma le 3 masina o taatitia pea i inei. E le talia e le Malo o Niu Sila ona o le tulaga e le lava le malosi o tatou vailaau o i ai e faaasu ai oloa nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tulaga o le internet, e fai lava si tele o le mataupu lenei. O le tausaga e 1995 na usuia ai le fono a Minisita o le Minisita o le vaega lenei o le Pasefika i mea tau femalagaaiga. Sa address ai le fono lenei e le tagata e igoa ia Surf ma ia faamatala ai ia i matou uma sa i ai, ua talu ona malepe le faakomunisi i Lusia, o lea la ua tatala mai e le Malo o Amerika se auupega, se auupega taua i le lalolagi e faaaoga e le lalolagi mo latou fefaatauaiga ia faapea foi ma isi oloa ma isi ituaiga services e improve ai le IT, technology, information technology. E tau mai e le tagata lea o Surf, e faatoa 30,000 tagata ua latou faaaogaina. O lona uiga e le i taitai le lalolagi. O lea na fai ai le tatou iuga o le a tatou liliu loa e faaleleia le tatou information technology i le tulaga o le faaaogaina o le internet. O faafitauli tetele lava na i ai i le taimi le la, ona e tatau ona tuueseese le telecommunication mai le postal. Lea la na fai ai le tatou Tulafono i le tausaga e 1999 e mafai ai ona tuueseese loa le telecommunication ia ma amata ai loa ona faaaoga e tatou le internet. Sa faatu ai foi i ina ma le tatou domain name. O le domain name lenei o le WS, pau lea o le auala ua faaaoga e le lalolagi e faigofie ai ona e telefoni atu i se tagata i so o se itu lava o le lalolagi. A o le i faia le mea lea, e telefoni mo Samoa sa i ai, toeitiiti maua le 30 o fuainumera. Ae na aveese loa le faiga lea ae faaaoga le domain name o le WS. Ia na ona e vili lava maua loa ma le tagata e te fia talanoa i ai, po o fea lava le itu o le lalolagi. Ia o lea la na tatou galulue loa i ai e faatu le tatou, faatino le internet. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua o le itu lea, leaga o i tonu lea na fasiotia ai lau Minisita, lau Minisita sa feagai ma le EPC. Ia, se i toeitiiti ona faaauau atu lea tusa o le tali mai le Minisita. Ou te le iloa po o le a lau faalogologo mo au, very interesting, very interesting. Ioe, very informative. Manaia le talanoa atu ina mo au lea ia, ou te le iloa ia oe ia, ma lau faafofoga. But it's very informative, very interesting mo au i lau faalogologo. Pei o lea e alu nei e saili tagata o, pei o, pei o tagata o le au inventors. Ia pei la o le tamaloa lea na surf, lea na tau mai nei e le toeaina. O le pei o le tasi lea tagata taua i le soifuaga mo mea tau inventors. O le tamaloa lea o Vinton, lea e taua mai e tasi Vinton Cerf, lea e taua mai e le toeaina. Ina ua, lea e fai mai le toeaina, ina ua malepe vaega faakomunisi a Lusia, na i ai loa lea o le mafaufauga o taitai o Malo, ae tulai ai le Malo tele lenei o Amerika. Manatua foi e foi, tatou te talanoa loa i mea o platforms. O le majority o platforms ia pe ua benefit ai le lalolagi, it's from here, it's from America. Ma o le tala moni lava, e fiu le au matapipii, fiu le au ia Saina. Manatua e lata mai nei lava le taimi lea na fana i lalo le paluni foi lele. Sometimes last year, very close to the end, I think. Ioe. Na fana i lalo le paluni, ae maua o lea faapea o e fai atu o sipai, ae fai mai Saina e leai e le ni sipai, o le mea o le latou observatory, ioe, satellite. Ioe, faapea o le, o le au observe, o le gagana na, pei o le gagana na faaaoga mai e le au Saina. Ua na fana leaga i lalo o Amerika le satellite a Saina. Fiu Saina e tau gaoi mea ia, e tau gaoi codes o information. Leaga o le mea la, lea la e manaia ai le talanoa a toeaiina i le mea lea, sao lelei. Mea tau initaneti. E te manatua foi oe Samoa, tatou te olo i mea o mea faapea, e pei o le tele lava o mea nei o le tekonolosi, e pei e faamemelo le atunuu nei i lana military. E pei o le tele o mea o le tekonolosi, so o se mea fou lava, pei e agai i totonu o le military o i ina e amata test mai ai. Ioe. O le tala moni lava le tala lea e fai atu. E manaia nai information. O le mea la lena na ou fiafia ai i le vaega lea, o le talanoa mai a le toeaina. Leaga o lea e mention e le toeaina le tagata lea e igoa ia Vinton, is an inventor. One of them. Seth, o tagata, tasi lena tagata e pei ma, e very educational le vaega lea o le tautalaga. Ia mo au ou te le iloa ia oe po o le a lau. Ia, pei foi la o lena o lo o aumai ai le vaega foi lea o tatou e, lea ua tatou oo lava ina na tilotilo i ai Samoa, ua tatou oo i le ituaiga le generation o le computer. Ioe, pei ua tatou vaavaai ua computerize uma lava mea uma. Vaai na tatou tilotilo lava i aso ia e pei o a i ai se computer i aso ia i totonu o se aiga, pei ua ese le tulaga o lea aiga, pei ua maualuga, pei e masani lava tatou i le taatia o le stereo, taatia o le TV, taatia, ae na oo loa ina i ai le mea foi lele o le i ai o le computer i totonu o le fale o le aiga, pei ua tau uplift ai le a foi, ia le level o mo mea o aiga. E oo mai la i le taimi nei, ua le gata la i le TV, tasi isi TV ae faapea le lautele, pe patupatu foi lele i tua. Ae oo mai i le taimi nei, ua manifinifi lava faapea pei se pepa le TV, big screen TV. Manifinifi pe na o le inisi. Or not even an inch lea foi, le manifinifi o le TV. Ia sau loa le ituaiga size eseese, 24, 52, 60, e oo lava i le 80. O eseesega, pei o mea uma na o lea e talanoa mai le toeaina lea i le mea lea. Na aumai loa le mea tau o le information technology, lea e i ai la tatou nei IT. Lea ua tele ina agai i ai tagata, tasi ia e totogi tele o le vaitau lenei. Aisea? Tasi ia tagata totogi, e i ai le taimi i le tau amatamata maiga o le, a oo foi la ina faaletonu masini o le potu nei, ta te taumafai lava e sue se IT taugofie. O le IT taugofie lava na ou aumaia i i, na alu lou afafine aumai, 4 lelei itula i i na matou galulue ai, toalua le aualii na omai, laiti lava, pei ni, pei ni, Pei ni Philippines le aualii, ia, pei, pei se Filipino le isi alii, palagi le isi alii. Laiti lava le aualii. Ioe, ua nofo nei lou afafine i le taimi foi o la e faatoa tau amatamata lana ia malamalama i nei mea. Aumai le, ua valaau mai lou, mai Dad, na ua o atu e, le IT na ua alu atu e vaai tatou. Omai loa le aualii. Saofafai i tua i o i computers le aualii, sau le isi i luma i i, saofai le isi i tua i o, alu lima o tama. Ah. Tasii ae ma lau uma sina mai program uma. Le i umi au fa ua atoa le itula muamua. E fai mai le isi alii po ua aware au i le la totogi. Ou fai atu loa, e, e a, o le a se tala, leaga o lou afafine lea na tia ma oulua, o le a le, e tau mai, o le the cheapest price they have, $100 an hour. The cheapest. Trust me, le tala le fai atu ia te oe. Ioe. E o, te o faapea, a, sole. Ioe, pei la ua ou ita ai i lou afafine i le taimi lena, e leai ma se tala foi lea na fai mai ia te au, ua mea faapea ma faapea ma faapea. A. Ia, ua fai atu loa lea i nai tama, ua lelei la, ae te i loa lau fai mai ia si alii palagi, lea o le a let go le isi ana partner lea na la mai, ona o le tau o laua, e le taugofie. A. Ia na alu loa le isi, sefe atu ai le isi $100, ae ma nonofo ai loa i i ma le palagi i le isi 4 itula, $400 ma le $100 lau tala, ioe. Ae fai mai le tala a le alii ia te au, mai e te iloa, we are the cheapest one in, we are the cheapest ones in town. Ioe. Ua ofoofa lou faapea, a sole. Ia, o lena, a. Ae pei o lea ua talanoa mai le toeaina, a o mea uma lava la na talanoa ai lea foi ua ua aoaoina i le mea, mea tau domains, a e oo foi e faitau le, fai se create sau website e toe faalogologo foi, faaaoga foi le mea o le domain, a. Lea la po o le domain, ae te iloa la le mea malie, vaai foi la i le taimi nei, a e alu atu nei e send sau tupe i le Western Union Samoa, e te fiu a e alu atu nei seivagana ua e alu soo i ai, e te fiu e tau fai atu i ai o Samoa, a, pe a fesili mai i se, po o fea le mea e lafo ai le tupe, ae fai atu nei o Samoa, ae fai atu nei ia American Samoa, e tau, tau faigofie, a. Ae eseese foi la le mea e tau o le American Samoa under international. Ae a fai atu nei aua e aumai le fesili American Samoa i Amerika, e sau lava e charge lau, lau tupe i le $16 e lafo ai lau tupe. Seivagana ua e fai atu American Samoa International, ona aumai loa lea le $8 ioe, e send ai lau tupe i le, i le, i le Western Union. Ae te fiu, e, e te fiu faamatala atu Samoa, a, seiloga e te fai atu Western Samoa, WS. A. E oo mai i le taimi nei, tiga na sui le igoa o Samoa. E faatiga ulu foi, e tiga ona talu faafia e lafo tupe a le Western Union i Samoa, e le malamalama. O le isi la, le isi, ou te malie le isi, ua alu lava ua uma ona la saini loa le mea, ae ou tilotilo atu, o Somalia, a, e le o Samoa. Ou fai atu, please sir, this is not Somalia, this is Samoa. Ae fai mai, oh, it's not, ioe, in the system. Samoa is not in the system. I said, what? I've been doing this for so long. Ioe. Fai mai le tala a le tamaloa. Tago loa le tamaloa suega. E le o maua i le Samoa. Still WS. Still Western Samoa. Pei e manaia ia nai mea ia, a, ina ua talatalanoa le toeaina ma faamatala. Ae te silafia foi la, ia, e pei o le, o le Minisita foi la o le tatou, e pei e tau feoloolo foi siana, a, siana silafia i mea ia. Ona faitau mai loa lea e le Minisita, ona ua oso mai lava le toeaina i le internet, momono loa i ai ma le maliu o Luagalau. Ioe. Silasila totoa lava i ai, e mafai ona e toe faafoi laitiiti lava i tua. E mafai ona e toe faafoi laitiiti lava i tua toe play mai. Si tamai mea lea o le a toe tuu i tua, toe tala itiiti lava, o le mea, ia, se i toe faalogo tasi mai lava. O faafitauli taua lea e faafeagai pea ma le atunuu, o le short o tatou vailaau ma fualaau. a o la e i ai auala e tatau ai ona faatino. I le tulaga o le internet, e fai lava si tele o le mataupu lenei. Faafofoga lelei. O le tausaga e 1995, na usuia ai le fono a Minisita, o le Minisita o le vaega lenei o le Pasefika i mea tau femalagaaiga. Sa address ai le fono lenei e le tagata e igoa ia Surf ma ia faamatala ai ia i matou uma sa i ai, ua talu ona malepe le faakomunisi i Lusia, o lea la ua tatala mai e le Malo o Amerika se auupega, se auupega taua i le lalolagi e faaaoga e le lalolagi mo latou fefaatauaiga, ia faapea foi ma isi ituaiga services e improve ai le IT, technology, information technology. E tau mai e le tagata lea o Surf, e faatoa 30,000 tagata ua latou faaaogaina. O lona uiga e le i taitai le lalolagi. O lea na fai ai le tatou iuga o le a tatou liliu loa e faaleleia le tatou information technology i le tulaga o le faaaogaina o le internet. O faafitauli tetele lava na i ai i le taimi le la, ona e tatau ona tuueseese le telecommunication mai le postal. Lea la na fai ai le tatou Tulafono i le tausaga e 1999 e mafai ai ona tuueseese loa le telecommunication ma amata ai loa ona faaaoga e tatou le internet. Sa faatu ai foi i ina ma le tatou domain name. Faafofoga lelei isi O le domain name lenei o le WS, pau lea o le auala ua faaaoga e le lalolagi e faigofie ai ona e telefoni atu i se tagata i so o se itu lava o le lalolagi. A o le i faia le mea lea, e telefoni mo Samoa sa i ai, toeitiiti maua le 30 o fuainumera. Ae na aveese loa le faiga lea ae faaaoga le domain name o le WS. Ia na ona e vili lava maua loa ma le tagata e te fia talanoa i ai, po o fea lava le itu o le lalolagi. Ia o lea la na tatou galulue loa i ai e faatu le tatou, faatino le internet. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua o le itu lea, leaga o i tonu lea na fasiotia ai lau Minisita, lau Minisita sa feagai ma le EPC. Ia. Samoa pei o lea ua manaia, manaia, manaia mai lava le aumaiga e le toeaina. Pei ona fai atu, it's very informative ia lana lauga foi i le aso. Peitai, o lea ou te taumafai e faafesootai i lou mafaufau, po o le a le e tau, o le a le sao o le upu, e tau irrelevant i lau lea, mo au ia. E tau, e taumafai e taumafai ia connect le internet agai i le fasiotiga. Pau le mea lea na faamatala e le toeaina, o le faaaogaina o le internet lea na alu ai lona taimi e faamatala ia le tagata igoa ia Vinton Cerf lea na faaaogaina, faamatala le aofaiga o le 30, 300,000, 30,000, 300,000 tagata e o atu i totonu o Samoa pau lena o tagata o lo o faaaogaina le initaneti i lena vaitaimi, i le tausaga e 1995 i le fonotaga a Taitai o Minisita o le Pasefika. Pei o i ina lea e taumafai, a ua alu alu la le faamatalaina e toeaiina, manaia, manaia, manaia i le faalogologo. Out of the blue, ae oso mai totonu le mea lea, o le a? O le oti o lana Minisita. O le maliu o lana, aisea? I lou mafaufauga, leaga o lea e malamalama lelei lava le toeaina, lea ua toe vane i luga e tagata o le atunuu le maliu o le Minisita lea. Ma e le o nofo nofo lelei i mafaufauga o tagata o Samoa le maliu o le Minisita. O le mafaufauga faapolokiki la o Tuilaepa, talanoa i le mea lea, le internet, seia maua ai se auala na te aumaia i totonu ina ia faamausali i mafaufauga o Samoa. Leai, o le Minisita lava lea na ia faufauina. Ioe, na, e mafai foi ona tatou vaai i mo le guilty conscience, e afua ai, ia, ma, na, na, a o lea ou te, o lea ou te fai atu te oe, alu i ai, matamata ma le mafaufau, tuu atoa i ai le mafaufau. Na e malamalama ai le mea, lea e taumafai tatou e talanoa atu ai. Aisea? E irrelevant ia le mataupu lea e aumai e le toeaina ma le momono i ai o le, o le, o le, o le feau lea. E, e te i a ua, ua, ua sau sau lava le faamatalaga manaia lava o le initaneti, vaai la le upu lea na faaaoga e le toeaina, ina ua malepe ia, ia le nuu o, ia, ia, ina ua malepe ia le le tau o le komunisi a faa-Rusia, na ofo ai loa e Amerika, e sasi la lona faaaogaina o le upu na i ina. O le upu na faaaoga e le toeaina le upu faa-Samoa, na aumai ai loa e Amerika lana auupega. Auupega means weapon. Ae le o le faa-Samoaina lena o le internet. Ioe, o le upega, net, o le upega. Ioe, e maua ai le faa-Samoa e tatou le upu o le upega tafailagi. A o lea la na faaaoga e le toeaina le upu, na aumai e Amerika lana auupega. Tatou te talanoa loa i le auupega, meaning it's a weapon. So e taua ia o upu o le gagana e aoaoina ai i tatou, ma tatou iloa ai ma tatou malamalama ai. Ia o lea e faamatala la, o le a le auupega? Le a le weapon lea e talanoa i ai le toeaina? Internet. And all of a sudden, oso mai ai i i le maliu o le Minisita, o lana Minisita. Lea la na fesili ai loa le Minisita, faaauau le tatou molemole. E le a faaauau atu le... Ona na te le i iloa o lea e i ai le se pisinisi fai faaalatua a le Minisita sa i ai muamua. Ina ua ou aveesea ia le Minisita lea, o i ina na tupu ae ai ma se manatu ia te ia e faamuta le ola o Luagalau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua ia o le mea lea. Sa faafogafoga, e moi e faaleoano i ai le toatele o i tatou i si vai mea o le, o le talanoaga lea, a o le tele ia Samoa, o e toe faafogafoga lelei i ai. E i ai le message, there's a message in that verse, in that part o le fono. E i ai le message na e aumai i ina. Ioe. E i ai le message tele. A tilotilo ina ua uma ona tali le Minisita, ae toe oso faalava ai le isi, le isi faipule to cut out, cut off le, le mea lea. Aua, aua ne i paapai ai, aisea? Na ia faaaogaina o le faipule o lona itumalo na aafia i i i le mea lea. So e le o ave uma i ai le a lea na ou matauina, ioe. Toe faafofoga lelei lava i le talanoa a le toeaina, lea ua aumai, o lana Minisita na i ai muamua, e i ai ana, ana pisinisi faaalatua na faaaoga ai le initaneti lea. Na mafua ai ona tulai mai loa le isi Minisita, e tele lava fesili e fai i ai i mea lea. Aisea na fesuiai ai Minisita? Aisea na ia aveesea ai le Minisita na i ai muamua ina ua taua le mataupu lea tau initaneti lea? Tusa lea ua toe aumai lava i luga e i tatou lava ia, mea o lo o vavao ai le lalolagi o Samoa. A foi lea ou te fai atu, matagofie ia o lana folasaga, manaia le aumaiga faamatalaina mai o le tagata na talosaga mai ia Samoa ina ia mafai ona o ma faaaoga, ae aumai e le toeaina faaaoga le auupega. Toe alu toe faalogologo, o le upu na faaaoga o le auupega, ae le o le faa-Samoa lena o le internet, o le upega, net. Ioe. Ia e pei o le sasi lava e mafai ai ina ia faaalia mea o lo o... O le a le auupega? O le a le auupega na oti ai le Minisita lea? A, e le i oti i se initaneti, na oti i le fana. Na oti ai le Minisita lea. If you really think about it, so na aveese, na ia aveese le Minisita lea, ina ua ia find out e i ai, i ai mea faalatua o lo o faia e le Minisita muamua atu, na e te silafia, o le a ou le taua le igoa, o lea ua maliu. Ioe, ua tea lena Minisita, ae na e te silafia, saili ane e oe le suafa o le Minisita e i luma atu o le Minisita na maliu. O le fesili la, afai o le initaneti, o se, o se, o se upega, not auupega, o se upega taua mo le faalauteleina o le information technology a le atunuu. Ioe, ioe, Tavita, faafetai. Ae ou te musu e tau atu i le taimi o lau polokalame, ae tau ane pea e oe le igoa o le, o le, ioe. O lea lava la e malamalama ia, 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 ia Tuilaepa. E malamalama lelei lava Tuilaepa le mafuaaga na oti ai. Faapea au, e le, na te le o iloa le mafuaaga na oti ai. O lea la na tau mai, a lea e malamalama Tuilaepa. Lea ua faamatala e Tuilaepa ia le initaneti, faamatala e Tuilaepa le founder po o le tagata na invent, le the inventor, the inventor na, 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 na ia inventinga ia le mea lea o le initaneti. Manaia. Ah. Very informative. Manaia e la tatou faalogo. But paʻi mai loa i le mea lea, o lana sasi le upu auupega e faa-Samoa ai le, e faamatala ia tatou. Every single word e faamatala ia tatou mafuaaga o mea. Ah. Le iloa lelei e Tuilaepa, e le o se, e le, e le o se auupega le internet. No. It's a web. Ah, lea e mafai ona tatou, o le upega, lea e faaaoga e tatou le upu upega, tafailagi, e faa-Samoa e tatou mea ia. Ae pei ua avea le sese, sese mai le auupega, toe oo mai i le, i le, i le faaaogaina o le mea lea. Lea la ua tatou vaai atu i ai, ua avea le sasi ma mea e faamatala mai, why all of a sudden? Oso mai i totonu si mea sia. E faafefea na fesootai le initaneti ma le mea lea? E faafefea na faamatala atu le founder ia po o le, po o le, le inventor, o le tagata na inventinga le mea lea, ma le maliu atu o oi foi. Aisea? O le mea e taumafai e faamatala ai le mea o lo o lagalaga e tagata. Vaai foi la ia outou. Ana e sili atu na matagofie lana folasaga without mentioning that. Ah, e aunoa ma le, ma le faamatalaina o le mea lea. A ua taumafai e lalaga mai le auala lea, e taumafai ina ia, ina ia tau mai ia Samoa le mafuaaga na oti ai Luagalau. E tatou te le i fai atu, e le o fai atu vaai foi laia, na ona pai o le toeaina i le mea lea, oso faalava loa ma le Fofoga Fetalai. Na tatou faalogologo atu lava i le leo o le Fofoga Fetalai na e tau osooso mai i isi mea sia. Aisea? Irrelevant. E le talafeagai. E le fetaui. Maua loa ma le avanoa o le Minisita lea, se i faamolemole lava. O le a le fesootaiga o le oti ma le initaneti? Faaauau le, lea o le a faaauau atu le tatou. Leaga na tagata valeina ai le Minisita. Ma e na ala ona ou avatua le mataupu lea, o le a faauma lau lauga. E ala ona taua le tulaga lea, ona o i tonu lea na taugofie ai loa ma omai loa ia kamupani nei mai fafo. Omai, e 3 a tatou kamupani na i ai, o le Telecom New Zealand, o le Digicel ia faapea foi ma le Samoa Tel. Lea la na faatu ai le tolu lea, e le i umi ae toe faa-expand, toe fai fesuiaiga, lea la e i ai nei le Vodafone ia faapena foi ma le Digicel. Lau Afioga o le a faamuta ai i i lau tautalaga, a o le taua ia o le vaega lenei, ona o i lea e pisa ai tatou i le mea lea o le mataupu lea o le Ia malie se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Fesootaiga pe i ai se fesootaiga ma le… aua o lea ua faauma mai le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai lau Afioga i le Minisita. Se i faafogafoga foi se Samoa. Tulai foi ma le ava ma le faaaloalo. Faafofoga foi laia Samoa, lea na muamua faaaoga e le Fofoga Fetalai le upu fesootaiga. Faafofoga faalelei lava, faaaoga e le upu Fofoga Fetalai le upu, ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita po o le a se fesootaiga, a o i ina tonu lava lea e tulai mai ai le Minisita. Maua mai Samoa? O lea e fesili, ua oo i le taimi o le Fofoga Fetalai, fai mai le Speaker of the House, ia, se i tulai maia lau Afioga i le Minisita po o le a se fesootaiga o le mea lea e talanoa ai le… Ae tu mai le Minisita, pei lava na talanoa le mafaufau o le Fofoga Fetalai ma le mafaufau o le Minisita. Ia, toe faafofoga, lea o le a faaauau. Eteete, ia, e talifuaitau. E le o se talifuaitau lau Afioga ona o se mea e fia faasao. Ia, ma se lagona o lea e tau fia malamalama, po o le a le sootaga o le internet ia ma le tagata valeina, le Afioga i le Minisita. Leaga ou te manatua lau Afioga, saunoaga a le Afioga i le Taitai, i taimi foi ia o omai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega e faalogologo i fono nei lau Afioga. Tausaga 2016 sa taofia ai e si o matou itu i Sasae le auala, saunoa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Maota a o i gauta i le ogaoga o fana a leoleo. E lagona lota fefe i le Minisita la o Fesootaiga, lea ua... Ua maua Samoa, maua. E fai atu le Fofoga Fetalai, ia, tulai maia lau Afioga i le Minisita po o le a le fesootaiga. Ae sau le Minisita, ou te fia malamalama po o le a le sootaga o le internet ma le tagata, e le i faaaogaina le maliu, na faaaoga e le Minisita le upu tagata valeina. Se a mea na le faaaoga ai le mea, e okomeki lava le sau i le gutu. O lona uiga, e i ai lava taimi e malamalama ai mea. E i ai lava le taimi o le Atua e malamalama ai mea. Fai mai, o lea ou te fia malamalama po o le a le sootaga o le internet ma le tagata valeina. Na te le i faaaogaina le tagata maliu, faaaoga le tagata valeina. Na faamatala loa lea e le Minisita, e le i faigofie na liliu le itu auala. Tasi lena mea na vavao ai Samoa. Ioe. Tasi le mea, tasi lena mea na vavao ai Samoa, o le a? O le suia o le itu auala. Lea ua toe vevesi ai i le taimi nei. O le a le mea lea e vevesi ai? Ua tumu Samoa i taavale. Ioe. Ua tumu Samoa i faalavelave faaletaavale i luga o le auala. Aisea? E le lelei le quality o taavale o lo o lau atu i Samoa. Ioe. Lea la na, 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 na tulai le Minisita, ae tatou te le i oo i le faaiuga. Ma lana gagana foi na toe gagana ai, a e fia faamavae, faamavae. Ae ou te manao e connect oe i le mea lea, ma le connection a le sui usufono o Sagaga 2 ma lana intervene, ma lana intervene taumafai e oso mai totonu i le mea lea. Faafofoga faalelei, faaauau atu. Talanoa ae fesootai i le tagata lea, e lagona lou fefe. O le tala moni lena. O le mea lea lau Afioga lea sa taulagalaga atu ananafi, ona o saunoaga na. Lea e tau fesiligia ai po o le a le fesootaiga. Ma le agaga faaaloalo. Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia lea ua faalogo le sui usufono lea o le a oso mai. Tau le maua lelei e le Nofoa le faauilavea a lau Afioga i le Minisita. Ia ae se i tulai mai, o fea e agai i ai lau faauilavea? Na o si tatalo, ona o le sui usufono lea e aafia i i o lea sa faipule i le itumalo lenei. E i ai foi le agaga e puipui ai i tulaga faapea o mea ua tuanai. A o le feavatai ma le va fealoaloai, ailoga e i ai se tonu. Ou te faalogo i le intervene a le sui usufono lea. Tasi lea sui usufono o lea e vevesi mai ai Tuamasaga. Ioe. Faalogo i le faiga o lana, o le upu na faaaoga puipui. O le upu puipui e sau ai le upu punipuni. Puipuia, punipunia. Puipui, lea na gagana ai, o mea ua tea, o mea ua tuanai, tatou te puipui i ai. In other words, tatou te punipuni i mea ua tea. Aisea? Faaaoga e Maulolo, o le tamaloa o lona itumalo lea na maliu ai i i le mea lea. O a la mea ia tau punipuni, a o a mea ia na toe faagaganaina ai lava ia lana auauna le sa fai ma Palemia o le atunuu. Na fai atu foi e faagaganaina lava tatou, ma e maileia foi tatou i upu o a tatou gagana. Ioe. Oso faalava i i le sui lea, o lona manatu, aua le toe talanoaina mea ia. Taatia ai faapea, aua tatou o nenefu ai faapea. Aisea? O le popolega, ina ne i toe manino ma malamalama le atunuu, e le sese lava la le mea lea e fasafasa ai le vale. Ioe, i nai tagata. Ae la ua loka le tagata na. Ah. Tatou te oo foi i lea tama na alu atu, tama lea o King Faipopo, ma le taumafai e vanevane mea ia, ma le tu laueleele o le tama lea i Samoa. Iloa lelei lava, na faatonu, ae sau le tala a Tuilaepa, mea ia, o au na ou faamagalo i ai. Ou te le i amanaia. A le omai tutu mai le malae vaalele ma tapue mai ata ma faapea mai, ia o matou nei ua omai. Ioe. Tou faafogafoga outou i upu e sau i fofoga o tagata nei. Ioe. Lea la e tu i luga le Minisita e ana tonu le Matagaluega, e tatau ona tali mai. Fai mai le Minisita, o le tala a le na e malolosi, e tele fana. Ioe. Lea la e fai mai ai le faipule lea, se ua ou fefe, ua ou lagona ina ua sau le tala lea a le sa faia ma Palemia, e matautia, e tele fana a le Matagaluega. Lea o le a faaauau atu, faaauau e lelei lava le tou faafofoga lelei. Tonu lelei ma se manuia o Samoa e maua ai pe a tali lea fesili ma suesuega. Lau Afioga i le Fofoga Faasola Fetalai, ia ia mea faamolemole. O tatalo atu lea. Ia. Ua manaia le tatou fono, lea foi lauga. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faamolemole, faamolemole, pei lava ona ou taumafai atu, e lagona lou fefe, leaga na ou savali i le vanu o le ata o le oti. O le agaga lena. Amataga o le tatou fono i lenei vaiaso, a silasila lelei i ai i le aoga o le tekonolosi, sa ou toe matamata i le fono. Lana fono na amata e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, sese uma mea ia e fai mai e le Minisita lea. A ou toe tomanatu i ai, o lea e discredit lou tagata, discredit lou tagata i mea nei. A tuu la i ai, o lea ua ou tago foi sa sili ona toe faamavae. Ae ta te le i amata ona ta ola. Ma le Lau agaga Afioga i faaaloalo. le Fofoga Fetalai, a fia faamavae, faamavae. Lea ua ala ona ou usitai atu i lau Ioe, ia faatonuga. Ia malie lau Afioga. A o lea la ua faasalalau mai e le Aso Sa. Ia. La e maua i totonu o le tusi a Palemia, alu e faitauga nei. Ia manatua foi e le sili ai nisi faasalalauga i lau saunoaga i totonu o le Maota. O le mea lea, ia ua i ai le manatu o le Nofoa, ia o le a faataatia faapea lea tulaga i le mataupu e pei ona laga. E manatu foi e manumanu i le tatou taimi ma le faagasologa. Ia, e a? Oso le tamaloa, oso i lana polokalame foi lele e fai mai i le Aso Sa i Ausetalia. Ia manaia le polokalame lena, o ane e faalogologo ma matamata i ai. O ane e faalogologo i ai, tuu i ai le taliga, e faalogo ai. A o lea lava e fai atu le tala, e faagaganaina, e faagaganaina. Ioe. Ae na ala ona tu i luga le Minisita lea, ona fai mai le tala a Tuilaepa i le Minisita i lana presentation muamua, tasi le Minisita, na o mea pepelo lava mea na te aumaia. E faapefea ona iloa e Tuilaepa e pepelo mea e fai e Minisita? O le a le mea e tau o le a? O le a le mea e tau o le contempt? E faapefea ona iloa e Tuilaepa na o mea pepelo? O lona uiga i le faamatalaga a Tuilaepa, leai, ioe, leai ma se mea sao, na o mea pepelo, mea pepelo, mea pepelo. O lea e fai e le Minisita. O a fa a Tuilaepa ae lafo mai e se isi se Tuilaepa, na e tulai mai nei na o mea pepelo, mea pepelo ma mea faufau, ma mea faufau mea na e faia. O a fa? O le a le faalogologo? Ioe. Ia, manaia ia. Manaia ia o le tatou faalogologo, leaga e le o talanoa nisi i si vaisua lea. A o le vaega lea mulimuli, ua tai ai loa lau faalogo faapea, sole, that's the most important part o le conversation. O le fonotaga, o le mea lea. Aisea? Leaga o lea ua amata ona toe faamatala mai e le tagata ma toe faagaganaina e le tagata ia ma ia lava. Ioe, e matagofie Samoa. Ah. Lea la fai atu le Minisita, faamatala atu e le Minisita le isi vaega, ah, masalo o le taimi lena o lea e CEO le Minisita i le Public Work pe a. Ah, ou te le iloa po o le taimi tonu lena o le Minisita i le Public Works, po o la e CEO pe a. Lea na fai mai le Minisita, na e taua lau Afioga i le malolosi, i le tele o fana a le Matagaluega, se ua ta fefe, ua ta popole, ua ta fefe lava. O lona uiga, ae pei na sasi le tauga a le toeaina o le auupega e faa-Samoa ai ia le internet. Faalogologo lelei i mea, faalogologo lelei i ai. Alu i ai, e le sese lau upu lea e fai atu, na faaaoga e le toeaina le upu o le auupega e faa-Samoa ai le a foi, le internet. Ae le o le auupega, e le o le upu sao lena e faa-Samoa ai, o le upega lea e i ai le website, lea e faa-Samoa ai e faapena e tatou le website. Ioe. Upega tafailagi. Sosoo mai lava le weapon, ae oso loa i i ma le tagata valeina. Oso loa i i ma le tele ma le malolosi o fana a le Matagaluega. Oso loa i i ma le a? Ae fia faamavae, faamavae. A e fia faamavae, faamavae, ma le tone. Ah. Ae oso le isi alii, ae oso Maulolo, fai mai Maulolo, e tatou, aua tatou, si o tatou taitai, aua tatou te toe aumaia mea o le tuanai. O tatou, o tatou tiute, se faauta la tatou fanoga. O tatou tiute o le puipui, puipui lea. Puipui mea sese ma mea, ioe. Tatou iloa la i i, tatou faalogo, o vaega ia, ioe. O isi ia faiva o taitai o le Malo o puipui o mea, ioe. O le punipuni o mea. Na ona fai atu lava faapena, Samoa le atunuu e toe silasila totoa i ai. Toe silasila totoa i ai. Toe silasila totoa i ai. Toe alu e toe ki le faaaoga tatau lena o le a? O mea o le social media. O lea e tuuaia le social media e fai mai, a o fea mea e maua mai ai latou information? O fea e afua ai na fai a latou moliaga e fau mai luga o le upega tafailagi? E fau mai luga, ua le lava latou, ua leai se, ua gata le iloa e fai ai a latou sailiga, faaaoga loa le a? Faaaoga. A o lea e o ma fai mai e taumafai e ban, tuu le mea lea. Ua vaai, taumafai na tatou pepelo i ni pepelo e fai ni siusiu. Aua le faia le siusiua mea a tatou. Ea, o le supoesi le mea. Ah. Lea la tatou tatou pese, vae tatou foi i le pese. Ia na tatou foi mai tatou o loa i le mea lena e tou te fia faalogologo i ai. Na foi ua talanoa i le tele o tatou, ioe. Le tama o Samuelu. Pe tau loa le igoa o Samuelu, pe le tatau ona igoa, ioe, o se igoa o se tagata e na te laveaia ni mea. Samuel. One of the most important name in the Bible. Samuelu. Samuel. Tilotilo i ai po o a tiute ma faiva o le tagata e igoa ia Samuelu i totonu o le Tusi Paia. Ma lau faafofoga, vaea tatou foi se pese. A uma le tatou pese, tatou talafou mai Samoa. Te oa mai le fiu i fafati o unei mata e le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi. Ua ou le tiu faamatalaoa talu le alofa ua atoatoa peleʻa ne i galo i tai sau faasoa. Peleʻea ne i galo i tai sau faasoa. E tumanu ae lilia i le feagaiga ua osia ne i nimo vave pei se miti po se li'a. Lo'u alofa sa faalilo faanaunau atu e ia oe laulupe ua gata ai lo'u faamoemoe. Laulupe ua gata ai lo'u faamoemoe. Ua pei o se ifo lasia i malae le malosi o lou mana'o ua vilivili faamanuma i luga o puao. Seia tu o le fetuao matausani mai manu o le vaveao ne iliaina upu pe atamamao. Laulupe ua gata ai lo'u faamoemoe. Peleʻea ne i galo i tai ia te oe. Puni a lavaa, ia. EMS foot massager. EMS is electrical muscle stimulation. It's low frequency treatment designed Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi itula mana tamua. E tea ane le afa o le 5 i le afiafi o le Aso Faraile ananafi, o lo o i ai lava Samuelu ma tamaitai e toatolu i le Ofisa o Leoleo i Apia. Ae le i oo atu lava i ai le Lesitala o le Faamasinoga, e pei ona taua e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, ina ua tatou fesiligia i le mafuaaga o le toe oo ane o Samuelu ma lona aiga i le Ofisa o Leoleo. O le tali mai a le Afioga i le Komesina i le tusa o le toe 15 minute i le 6 i le afiafi ananafi, o lo o i ai lava Sam i le CID, po o le Criminal Investigation Division, po o le Vaega o Suesuega Faletulafono a Leoleo i Apia. Masani ai lava o le itu lena e fai ai faamatalaga o se vaega o suesuega a leoleo. O lo o atagia mai ai le fesiligia o saunoaga a le Minisita o Leoleo Faualo Lefau Harry Schuster i le Palemene i le vaiaso nei, na ia tau atu ai i le Maota ua uma suesuega a leoleo ma e leai se faamaoniga o molimau a Samuelu, ma togi atu ai ma lana lui a i ai se tagata e le malie i le faaiuga a leoleo e mafai ona alu e su pe fai sana tagi faasaga i leoleo, ae o ia e na te lagolagoina le faaiuga a leoleo ua faia. O le Minisita o Leoleo na faatonu e le Kapeneta e faasee ese ma le mataupu lea i le maliu o Tuuau talu e aiga ma le faipule ia Lealailepule Rimoni Aiafi lea na agia i le molimau a Samuelu. Peitai, o le fesiligia ai e le faipule o Faleata, Ale Vena Ale, i le Palemene i le vaiaso nei po o fea ua oo i ai suesuega o le maliu o Tuuau. Ae peitai, o lea ua oo mai ai i le aso e sosoo ai ananafi, ae oo ane Samuelu ma lana loia ma lona toalua ma le tei o lona toalua ma le isi mafine i le ofisa o leoleo i taualumaga o suesuega a leoleo o lo o faia. E sootaga uma lava e sailia o le avetaavale na maliu ai Tuuau ma le tino ia Aperila o le 2021. I le tatou faatalanoaga ma le Afioga i le Komesina ia Auapaau ananafi, na ia taua ua molia Samuelu i le defamation po o le faia o faamatalaga faalumaluma. I le tausaga talu ai na agia mai ai le tagi a se tinā faipisinisi na faaui atu i leoleo e faasaga iā Samuelu i le fai o tala faalumaluma. Peitai, o le oo ane ai o Samuelu ma lana loia ma isi i le ofisa o leoleo, ua faamaonia ai le faia pea o le suesuega a leoleo e sootaga i le maliu o Tuuau ma le tino. I nisi o tala e 11 pole faapitoa e faalalata ai i'a ua faalauiloa mai e le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva ua uma ona tatao i gataifale o Samoa. O se faamama-avega mo le aufaifaiva e lē tauo mamao ai vasa loloa e fagogota ai. O taua e le itulau a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva o se tala fiafia foi mo le aufai vaafagota i le amataga o lenei tausaga galue 2024, e iloagofie ai ogasami e agai i ai faaga i le tai. Peitai, o pole e faalalata ai i'a ua uma ona tatao i gataifale papau pe lalata ane i Safotu, Leulumoega ma Solosolo, mai le 600 mita i le 75 mita le papau. Faatusa i pole o lo o tatao i gataifale mamao o isi nuu e pei o Faga, o Asau, Fagasā, i Papa Sataua, Salailua, Apia, Falefa ma Gataivai, o lo o fai si mamao i tai i sami loloto mai le 1,100 mita i le 1,700 mita o le moana. O le faalauiloa ai o ogasami ua tatao ai pole faalatai'a e tuuitiitia ai le aluvale o kesi, ma o se faiga foi e puipuia mai ai tautai mai le soona o mamao, sefe mai ai tupe e alu i penisini i le soona folau, ae o le lei loloa. E tumau lava le fati o le pese a le faipule o Vaa o Fonoti, le Afioga a Mauu Siaosi Puepuemai, o lana lauga masani ai lava i le Palemene, o le talosagaina lea o le Minisita o Galuega mo le faaleleia o o latou auala ae o taligalu. Molimau le faipule i le ogaoga o aafiaga o latou auala i le vaitau o timuga i le taimi o aso malolo ae le i faaleleia lava. Peitai i le tali ane a le Minisita o Auala Tetele le LTA le Susuga Olo Afuafiti Vaai, talu mai Novema 2023 e le o mapu le LTA i le avatu o fesoasoani i Vaa o Fonoti. E leai se mea e mafai ona vaoia ai sologa i auala o le itumalo. Ae po o a lava itula o le po e tupu mai ai faaletonu i le auala, ta o le 2 i le vaveao po o le 3 e o atu lava fesoasoani. O le augani foi lena a le faipule, le Afioga a Seuamuli Fasi o Gagaemauga 2 i Savaii, i faaletonu i ona auala e togafiti a o le i tupu ai se faalavelave. O le auala i Vaipouli, i le faleaoga i Laumoli ma le falemai, Ua silia ma le tausaga o sua e le konekarate, taatia ai lava lea e oo mai nei, pei ona saunoa le sui usufono, ma le auala i gauta o Fagamalo mai Satoalepai ae tatau ona manu ane i le lagoto ae leai. O le sui usufono foi lea o Gagaemauga 2, na ia toe laga le mataupu i le falemai i Safotu i le fomai o galue ai e faatino ana galuega i luga o le telefoni. Ua matauina e le o le taimi muamua lea ua lauga ai le Afioga a Seuamuli i le mataupu lea i le Palemene, talu o le fomai e tatau ona ia siakia le mai e pai lona aao i le mai, ae le o le faatonu o le teine tausisoifua i le telefoni e pei ona molimau le sui usufono. O le falemai foi lea i Safotu e 5 itumalo e agai i ai, Gagaemauga 1, 2 ma Gagaifomauga 1, 2 ma le 3. Pe lata i le 20,000 tagata o itumalo o taua i luga e nonofo lalata atu i le falemai i Safotu e ese mai le maota gasegase autu, le Malietoa Tanumafili le 2 i Tuasivi i Savaii. I le fono a le Palemene ananafi lea na fautuaina ai e le Taitai o le Itu Agai a le HRPP le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le taua o le tatau ona auai Faauluuluga o Matagaluega i fonotaga a Komiti, aua o ia e avea le tala i le Minisita, o le numera 1 e fesili i ai le Minisita. Saunoa Tuilaepa e taua tele le valaau atu o Komiti o le Palemene e taofi outou tuatuagia ae auai ia aumai ai lipoti i le Palemene e atoatoa. Le isi fofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua i lenei foi itula, se faaopoopoga le aso a taeao. Ia lena le tamaitai o Leilua Amesene Tanielu, ia ma le tapenaina o tatou tala fou, aoaoina ma tuufaatasia, ia ma lafoina mai, tuusina sao atu lava i ou maota ma laoa, ia aua lava le taumafai ina ia mafai ona lagona ia mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Lea ua outou faafofoga ua logoa logo'i so o se tulimanu o lenei kelope i mea o lo o alaala ai lo outou paia ma lo outou mamalu i le mau mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Lea e i ai le tagata lea na tali mai i fai mai e ese lava Samuelu o le Tusi Paia, ese Samuelu pagota. Ou te le o talanoa po o le a le ituaiga Samuelu, na ou talanoa o le igoa, o le igoa, o le suafa Samuelu. Ae mo i latou lava o lea o lo o lagona pea le loto tiga, leai faalogologo ma le manino. O lea la ua toe taina atu le na ta atu ananafi ma o lea foi ou te talitonu na ta solo ua lauvivilu ai tatou. Ae ou te manao e toe ta, ina ia ese foi lau faalogo i lau faasoa atu i le polokalame a le Komesina a Leoleo i le po nei, ia na tatou faasoa ai lea. A o lea la ua toe taina atu ia le saunoaga foi a le alii Komesina, lea ua i luga o upega tafailagi ua faalogologo uma i ai lo tatou atunuu. Ae se i fai atu sina au tamai faasoa laitiiti pe i ai se mea e ese mai anapo ia ma nisi foi o tatou polokalame i mo le vaega lea. Usi mai lau faafofoga. Afioga, o lea ua maua tala ua salalau solo fai mai ua maua Sam. Ia e le o i ai se faamaoniga mai, a o lea faatoa maua mai lau Afioga leaga o lea foi sa toagia i nisi o faalavelave tau le Matagaluega. O le a se saunoaga a lau Afioga i le tulaga lea? Ia, faafetai. Faafetai mo le faafesili. E faamaonia atu o lea ua maua ia le susuga ia Sam ia ma ni tamaitai se toalua. E le o maua la ia le tamaitai ia Marie, ae na o le faletua o Sam na ua maua, ia ma le isi la tamaitai sa maua atu ai i o i le taimi lea na pueina mai e leoleo ma arrest mai aumai i le ofisa. Analeila la le taeao lena sa logoina atu ai au ou te i Savaii i le faamoemoe lea o lea ua maua e leoleo le susuga ia Sam ma tamaitai e toalua, ia ma o le a faagasolo ai foi lava i ai le tulaga i Tulafono ma manaoga foi o le Tulafono e tatau ona faatino. Sa i ai se warrant of arrest i mo Sam ma lou tamaitai? Mo le silafia e leai se warrant of arrest, ae i ai le malosiaga o leoleo i lalo o le Tulafono e mafai ai ona latou latou saisaia mai faale-Tulafono Sam. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ua leva ona tapena ia moliaga a le Matagaluega e molia ai Sam pe a maua. Ia, lena Samoa, outou faafofoga mai i ai. Te manao ou te agai amata mai lava i le amataga. Lea na, ou te le o mautinoa leaga o lea pei ua tau feeseeseai laitiiti lau faalogo i news ia na aumai ananei ma le lipoti lea ananafi. E 3 tamaitai ia na taua i news ananei, 3 tamaitai o lo o taofia faatasi ma Samuelu. O ananafi, lea na tatou faalogologo ma le manino, na o Samuelu ma tamaitai e toalua, o lona toalua ma le isi tamaitai. But o lau vaavaai lea Samoa, maua foi sou avanoa lelei e talanoa ma se tagata faamoemoeina, ioe, i totonu o le atunuu, ma o i ou te mautinoa, o le lipoti tonu ma le sao o lo o sau ai. Ioe. Mea muamua, na ou fesili i ai, afai o Samuelu o le number one eyewitness, lea e tulituliloa ma lea ua latou pue ma ave, afai la o Samuelu, le a le vaai a le Tulafono avatu ai ma tamaitai e toalua? Afai ua leva ona, peitai, na umi se taimi o ma faasoa ma le source lea, ma ia tuuina sao mai, o tina, o teine ia, o tamaitai e pei ona taua, na o i totonu a o le i vevesi tele, na o e ave le latou molimau ma fai ma latou faamatalaga tusitusia, e le i talitonuina e leoleo. O le moliaga la lea ua tuu i tamaitai ia, o le provide of false information to the Department of Police. Toe silasila totoa lava Samoa. O le moliaga o tamaitai, aua o le mea manino lava, leai ma se mea e tatau ona tofo ai fua tamaitai ia i totonu o le Ofisa o Leoleo, leaga aisea? Tusa pe na o faatasi ma Samuelu, latou te le o maua se solitulafono ia Samuelu, latou te le o maua se solitulafono. Peitai, lea la na aumai manino, o le moliaga a le aualii ia, lea e pei ua molia i taua ai nai teine nei, ona o tusitusiga na latou avea i totonu, ae le i iloga ona vevesi le mea lea, ina ua o i totonu e fai a latou tusitusiga. Manatua foi taua ua leva ona o i totonu, e le talitonuina e leoleo. E le talitonuina, tiga lava na faamatala atu o au sa ou tu i o i le taimi o le taavale ma, ioe, e le i talitonuina. Fai mai le latou tala, e le i lava molimau. Ma o lena la, o le moliaga la na ia o teine ia. Manatua foi, lea tatou te le o talanoaina teine ia. But o lea e o faatasi teine ma Samuelu. O le tatou, a tatou tuliloa la i fesili, aisea la? Aisea tonu la le mafuaaga na ala ai ona ave ma teine ia? And yet e leai se mea e ono afaina ai teine ia. O lea foi, o lea la na aumai le tala manino lava, o le lava o lo o, o lo o, e le o maua ia le teine o Marie. Na tusa ma le tala a le Komesina. Na fesili atu, e toafia teine, toalua teine, a seivagana le teine o Marie e le i, e le i, e le i, e le i oo mai. O le fesili tele lava la, o le a tonu la le mea e tulituli ai Sam ma tamaitai ia, pe afai na o Sam lava le latou main target, a o lea la ua foliga mai e aafia, a o teine ia, e leai ni solitulafono, pau solitulafono lea ua fai ai a latou moliaga, o lea e taua, o le teine lea o, ioe, ona o lo o taua e faapea, sa na ia, sa na ia, na le tau o le mea, sa na ia faalafia, ioe. Se i onosai mai se i tau. I Ia, ua poloka mai au. O lagona mai au. Ia, faafetai. Se faamalulu atu ua ou le ua lusi atoa atu ia outou comments. Ioe. Ia. Ia, o lena. Lea la e pei o lea e foliga mai, e i ai moliaga o tamaitai. O moliaga o tamaitai, lea e taua faatasi, e o atu tamaitai e o e fai a latou molimau, e le gata la o le le talitonuina, ae ua aumai o le moliaga, they provide false information. A fesili, o le a la le mea alaina, le a le, o Marie, e le i apia faatasi a Marie, na o Sam lava lea na taua le igoa o Marie. O Marie la, e tatau ona alu e ave sana su ia Samuelu i le taua o lona igoa. Pei o le taua e Sam o le igoa o le isi tamaitai, lea e faapea na toalua ma, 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 le, ma le number one suspect. Ioe. Tasi la lena tamaitai lea e afua ai ona molia ia Samuelu, ona e faapea o ia lena, lea na fai lana, lea foi na fai lana, lana tagi, lea fai lana tagi, e afua ai ona na, na taofia Samuelu. A o le tala foi la a le molimau, e le umi, e not more than 24 hours e, e i ai i totonu ia, masalo ua i tua Samuelu i le taimi nei. Ma tamaitai, o le mea pei o le fesili tulituliloa lava lea, aisea witnesses? O lea, o lona uiga o lea ua taumafai e tapuni le eyewitness ma tagata latou te molimauina ia le, le, le case lea. Aua o teine uma ia e toatolu, o witness, o tagata o molimau. E le tatau na o ai fua i le mea lea na alu ai Sam. Leaga o, se, o, o, o Samuelu lava, o le main target lena na i ai. Ae pei o le fesili tele lava, aisea la ua o ai fua ma teine pe afai e leai se mea o le a moli ai fua teine, lea foi na tatou iloa lelei e leai se moli, ae o lea ua tatou mautinoa, fai moliaga. O lea foi la ua aumai le malosiaga e mafai e leoleo, ioe, ona arrest even though e le i ai, but o moliaga ia ua, lena e ala ai ona mafai ona taofia se ona e le gata o le tamaitai lea na toalua le igoa lea, ou te le manao e taua le igoa o le tamaitai, lea na taua e toalua, sa toalua ma le main suspect o lea po. Tasi lena sa taeaga le tagi lea. Ioe. Lea ala ai ona faapea ua moli, a o le moliaga la lea, lea faapea e sili atu ma le 3 and more masina i le falepuipui. O le afuaga lena, lea ala ai la ona taofia ia, ia Samuelu. E tusa lava, pe leai ia se, se, se a foi, se warrant of arrest. O mea matautia ia, o lea o lo o tulai mai i le taimi nei. Ah. Pesi... O Faualo ga le faalue i le ia. Ioe, po o le a le tatou vaavaai i mea ia, a o le tele ia, e talanoa mai foi ia le alii le alii Komesina, e te iloa i lana pupula, e te iloa i lana mata ma le tau, a na tuutuuteisi atu ai i tua le tuliloa o fesili a le au tamaitai ia, po o le media, lea na latou, lea na la pei uma e toalua, a le toalua toatolu tamaitai na faia le interview. Ioe. A na tuutuuteisi atu ai i tua a little deeper ia, ia le media, e memo ai i i ma le Komesina. Ioe. E sa memo ai, e memo ai i ma le Komesina. O le fesili tele lava, o upu ia na faaaoga e le Komesina, o fake pages. O fake pages. Le a mea na le fesili ai? Se fake page le alu atu o le faletua straight to your office. Ae avane i ai le secretary e feagai ma Tupuola. Se fake page. O a mea e tau o fake page? Moi ka feel sorry, ua galo ia te au. E i ai le isi video lea ia te au. Ae se o latu a se avatu. Le la ka le pese lea. O le video la lea. E lelei lava le tou faalogologo na faaaoga ai e Tuilaepa ma Limoni ia le vaega o le mea lea. Ioe. Le la, le la, le la taufaaleaga faaaoga tonu ai lava i le mea lea. O le a le mea? Na la tuuaia ai Laauli, na la tuuaia ai ia le toalua o Vaele na agai i talanoa ma le Komesina. Le a tatou le pese lea, se i ou alu atu lava i tua i tatou masini. A mafai ona outou faafofoga mai i ai, lelei. A leai, faaauau le tatou talanoaga. Usi mai lau faafofoga i le tatou pese lea. Storms never last, do they, baby? Bad times are past with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. You followed me down so many roads, baby. I picked wildflowers and sung you a soft, sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing now won't be the last. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine steals the thunder. Your love makes the sun wanna shine. Storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. Oh, storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. Ia, se pese na se i tauvavae ai, se i maua se avanoa. Ae ou te le i paia le isi video lea mo lau faafofogaaga. Ae lelei pea, na tele sau tala i tamaitai ia. Aisea? Leaga o tamaitai, e le faapea se suspect. None of them. E leai ma se isi o latou e faapea e consider e tatou o se suspect. O latou uma o mo Sam as an eyewitness ma le toatolu lea e lagolagoina ia le lea pei ona lea na taua e Samuelu na o ma lona toalua i le fale, lona toalua, lea la e i ai lona toalua i i. O le isi teine lea e taua, ou te le i iloa, but o le mea ua mautinoa e tusa o le faasoa mai, e le e o atu e fai molimau, e tele mea e le taliaina faamatalaga, ae ua molia ai e tusa o faamatalaga. Mea la na ala ai ona taofia teine ia. Aua ana leai ni moliaga o teine ia, e le tofu i totonu o, e le avea i tusa pe run, they were in a run together with him. E leai ma ni mea e ono aafia ai, aisea? Pe le iloa, au pau le mea tatou te mautinoa, ua aafia ai teine, a o teine, na ala na ia Samuelu, o le toalua Samuelu, ou te le iloa po o ai le isi teine, ia ma le tala la a le tatou, a le Komesina, still in a run ia teine o Marie, e le i maua. O lea la ua ou faalogologo atu nei, ou te le iloa la pe sao le news lea na aumai e toatolu teine, hopefully ua maua Marie. O le maua Marie, ou te talitonu, o se mea lelei foi lea e fesoasoani tele. Leaga o Marie, tasi la lea eyewitness. E le tasi la le eyewitness, e lua. Marie and Sam are both eyewitnesses. They were together. Taatia ia nisi mea. Taatia ia nisi itu o le, but they were together at the night, at the time, o le event, o le time o le mea na tupu. Ou te le iloa pe sao le tala o lea ua mau Marie, leaga lea o toatolu teine na taua e le tatou fai news e le lua. A maua Marie, I hope so. Talosia ia maua. Aisea? Leaga o lea tatou te tilotilo i ai. O Marie, o le isi eyewitness. Toalua ai eyewitness. Sam and Marie. O le toalua, I don't think o le toalua Sam na i ai. Leai, e le se eyewitness. But pau le mea lea na taua ai le igoa o le toalua Sam, o Sam ma lona toalua na o i le fale. Ioe. But o le tamaitai lea taua lona igoa, ou te le ou te musu e tau le igoa. Ou te musu e tau le igoa. Ae na e te silafia. E te fale, o le faletua o se alii fai pisinisi. O le moliaga lena o Sam e faapea o lana uiga taufaaleaga lea, ua na tuu le maka taufaaleaga i le tamaitai lea. I mea tau defamation, defame. O le moliaga lena. So o le moliaga lea e mafai ona tatou faapea e tolu i le moa atu, more months in jail, le moliaga lea. Le mafuaaga lena o lea ua mafai ai ona arrest e leoleo. A o lea lava na tatou faalogologo i tala a tamaitai, o lona uiga la lea lava la, o le a le ituaiga tau e tau ai, na arrest, ae tau le, e tau memumemu le, a. Ou te manatua tonu lava le mea lea i Komesina. Tou te manatua foi le tala i le maliu o Luagalau. Tou te manatua foi, se i e i ai se isi o manatua. Tou te manatua e maliu ia ifo ia ia Luagalau o fea o i ai le Komesina o Leoleo at a time. Mr. Blakelock. E i ai se isi e mafai ona tuu mai luga i i. Lea la tatou o taumafai e fesootai dots o mea nei. Ah. O fea o i ai? E se i tago se isi, o fea o i ai le Komesina o Leoleo i le fia 19, 20 years ago? 10, fia tausaga talu ai. A o lea na tatou faalogologo uma i le Komesina le ma lana molimau. E fesili atu i ai, na, o le a le, ae fai mai le tala a le Komesina, ou te le i ai i inei, sa ou i Savaii. Sa ou i Savaii. Ae tilotilo foi la i le taimi na tupu ai le mea e fana Luagalau, e a, o lo o i Savaii Mr Blakelock, le a foi, le Komesina talu ai. Tatou te taumafai e tau e faafesootai uma mea ia. A o lea foi la na tautino ia le Komesina lea na uma atu nei, lea na tatou faalogologo lelei i lana molimau, e o e maua mai le togafaleono o lo o i Savaii. Tatou faalogologo lelei ia i upu ma tala. Na fesili atu foi laia o tamaitai, e a le tulaga ia Tuilaepa pe a faapea o le defamation lea ua tatou, lea ua outou moliaga ai ia, e faafefea ia le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le Itu Agai? O le a le tulaga o laua pe a faapea o le defamation lea na moli ai Samuelu? O le a se tala a outou le tou ofisa ma mea o lo o faia nei? Lea la ua taina atu, lea la ua taina atu e lelei lava le fai ma outou faafofoga mai i ai e manino ai. Ia, se mea la faafofoga. Ia, o le saunoaga a le Komesina, lea la, o mea ia e aumai nei, mea fou ia e aumai nei, e le o taua ai lou suafa. Lea, pau le, o le mea lea e pei peseni, o lea ua sau le fefine, e le fefine lea na sau ia matou, faapea mai, o lona toalua. Na maliu ai 17, sama lea. Manaia. Ah, o lona toalua. Ia, o lea la, o le mea lea e leoleo, e o e sue le taavale. Ia, ua fai mai le fefine, ua, ua, ua oti le alii lea e lona toalua. Ah, a ua mai pe ma lau fanau ma ia. Tonu lava. Ah, i lenei mea. Ah, o le saunoaga lea a le Komesina o Leoleo. Ah. O le, o, ia, e, o pau lea ua fai i le Komesina. Leaga e le aoga faaopea fai pea ka afai e ke silafia. E le o ma kau mea faasalauga. Ah. Ina ia tilotilo ka ia fia tala nei ma fia fua au le aiga ma ma le fanau ma tulaga faapea. Ia o le saunoaga la a le Komesina lea la ua mea sa mai luma o Facebook. A o le fesili, a o le fesili fafina lea, fafina i lau Afioga i le Leoleo. Ae faafefea ona oti le alii lea, pe a faapea ona, a, aua e mea la tau suesue po ai ua po. Na mai. Na mai. Na mai ma ma uma koe ia ke ke fia talanoa tele i ia mea. Ae o le tulaga na fai mai ai. O le tulaga Ia, a o mea ka fai mai ai mo mea o. E le fia talanoa tele i le mea lena because you're making it up. A la lea ua i luga o, la lea ua i luga o upega tafailagi. La ua kau mai a o vaele na na faia faameamea. A lea ua sau i luga o upega tafailagi. A fai la vae, e aafia foi la ma lau. Ioe. I le gagā. O le mea la na e faigata i leoleo lea ua i ai nei. Fai lana faasea po o le a le mea ua fai ai, fai e leoleo. O le mea la lea matou te mananao i ai. Ua tau lava loia, afai o le ala loia lea. Ae le matou atu o le a foi e. Ioe. O le ai a ke lua. O le au ni le loko lo fai ai te ia. Mo i le. Ioe. Mo i le lau Afioga i le Peseta. Ae avatu i le Minisita o Leoleo. Ia, o le tulaga lena. Ia, Samoa, o le a sau faafofoga? Maua uma ai i laua e toalua, manino lelei, fai mai o Leala. Fai mai le Komesina e le o taua lou igoa i i. Tautino atu o le Komesina ma le faletua o Vaele. Manino lelei le talanoa mai e le faipule. Ioe. Komesina o Leoleo i le faipule, Leala. Lea foi la ua tulai mai Tuilaepa i lana foi Tuilaepa, fai mai Tuilaepa, a lea ua i luga o upega tafailagi. A lea ua i luga o upega tafailagi, sau ai o Laauli ma Vaele. Tautino. Ah. Le a la se tala a le, a le, a le, a le Komesina lea? O a mea e tau o upega tafailagi? O a mea e tau o upega tafailagi? O a mea e tau o fake pages? Ni fake pages ia e talanoa atu? E i ai ni leo ni fake pages? E i ai se gagana se fake pages? E tasi lava le mafuaaga i mafaufauga, e afua i le a le bias o faaiuga a le Komesina, tatou te fiu a lea tatou te fai atu i i. Na fesili atu laia o tamaitai, o le a sau silasila lau Afioga i le Komesina? O lea ua agiga o le defamation Sam, ae faafefea le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le Itu, lea foi na agiga i luga o upega tafailagi o la siufofoga. Ae oso le Komesina oso i fake pages. A lea ua ou taina atu, ni fake pages leo ia na tou faalogo mai i ai. Se i faafofoga lelei, ni fake pages tagata ia na tautala atu. Lea ua tautino atu, na talanoa le Komesina ma le faletua o Vaele. Ua ala. Se i toe ave i tua, se i toe ta lava la, se i toe ta ia, se i toe faalogologo lelei lava. O le siufofoga, o le siufofoga o le alii faipule. O le isi siufofoga, taatia ia le siufofoga o le ulugalii lea e feseseai ai i i le mea lea. Le o manino e le o malamalama, o tagata ia, tagata ia lea e le ki ma le tatala o mea uma. Le toeaina lea, ma lana tama ulupoo lea. Lea la, o le mea ou te le fiafia, o le oso o le tamaloa lea le Komesina, e fesili atu i ai pe faafefea le isi toalua, ae sau le tali, e tali mai i fake pages. A lea la se i toe ta atu, pe ni fake pages, po le fake pages e i ai ni leo. Si me lau faafofoga. Lea ua taua ai lou suafa. Lea, pau le, o le mea lea e pei peseni, o lea ua sau le fefine, e le fefine lea na sau ia matou, faapea mai, o lou toalua. Na maliu ai si sama lea. Manaia. Ah, o lou toalua. Ia, o lea la o le mea lea e tupu i le leoleo, e o e sue le taavale. Ah, ua fai mai le fefine, ua, ua, ua pooki le alii lea e lou toalua. Ah, a ua mai pe ma lau fanau ma ia. Tonu lava. Ah, i lenei mea. Ah, o le saunoaga lea Komesina o Leoleo. O le o ia, e o pau lea ua fai ki le Komesina. Leaga e le aoga faaauau pea fai pea ka afai e ke silafia e le o ma Congress faasalauga. Ina ia tilotilo ka ia fia tala nei ma aafia fua au le aiga ma ma le fanau ma tulaga faapea. Ia o le saunoaga la a Komesina lea la ua pau lea mai luma o Facebook. A o le fesili, a o le fesili fina lea a fina i lau Afioga i le Leoleo. Ae faafeagaiga o kile alii pe faapea ona, a, aua e mea la tau soisoi po ai ua po. Na mai. Na mai. Na mai ma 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 ko ia ke ke sia ta mo te ia mea. Ai o le tulaga fai mai. O le tulaga Ia a o mea ka fai mai ai mo mea. E le fia talanoa tele i le mea lena because you're making it up. A la lea ua i luga o la lea ua i luga o upega tafailagi. La ua ka'u mai a o Vaele na na faia faalavelave. Malie lava. A lea ua sau i luga o upega tafailagi. Afai la o Vaele, e aafia foi lana manao. Ioe. I le gagā. O le mea la e faigata i leoleo lea ua i ai nei. Fai lana faasea po o le a le mea ua fai ai, fai e leoleo. O le mea lea matou te mananao i ai. Malie lava. Ua tau lau loia, afai o le ala loia lea. Mo. Ae le matou atu i E a foi e. E. Fano ma. Ioe. O le ai a ke lua. O la au le loko lo fai ai nei ia. Mo i le. Ioe. Mo i le lau Afioga i le Peseta. Ae avatu i le Minisita o Leoleo. Ia, o le tulaga lena. Ia, o lau challenge. Ia, o le saunoaga O lau challenge ia Laauli, a le Malietoa, ma le faletua, o pe a faapea o faafogafoga mai. Ou te anauina a ulua afioga, fai le lawsuit. Tasi lea, lea witness taua. Ioe. E oso le Komesina, Mr Commissioner, o a fake pages ia e te talanoa i ai? O a fake pages ia e fai atu le faletua na alu atu i lou ofisa ae le, na tautino le faletua i se tasi o ana. Ioe. Fiu e faatalitali lau susuga le Komesina. O a ta, o, o, le, pei le, o lata soso atu. O a galuega a tagata ni o lo o fai, and yet, o, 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 o le social media, o lo o fesoasoani tele i nei tagata. A o le le ua ne fai mai matou te le talitonuina le social media. Matou te le talitonuina le Facebook. Matou te, o fea mea ia latou te aumai ai tagata nei? O fea? Ni a latou suesuega na o fai ni a latou suesuega? Leai. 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 Ni a latou suesuega mai lo latou soifua aoaoina, leai. Na faigofie na fai a latou suesuega luga o le social media. Faaaoga tagata i luga o le social media. Ioe. Na le foi e oo le Minisita ona taua lea, aua le talitonuina. A o fea le maua ai outou, ioe. A na le alu le tama lea i luga o le social media ma talatalanoa i luga o le social media, tou te le maua. E tatau la ona outou faafetaia le mea lea. Platforms ia, e fesoasoani, e oo foi i le atunuu lenei o Amerika. E alu alu lava sailega ua, na tuu loa lea i le public. Tuu i le public e fesoasoani atu le public. Through what? Through the social media. E le, e alu alu lava le malosi o, o vaiaso ia i Amerika. Mea na alai na umi lava se taimi i aso, taimi e le i ai se social media. E umi lava o valivali atu lea mea, suesue, e oo ai ponaivi o tagata ua 30 tausaga o tanumia. Lena tou te vaai ai i le atunuu nei ma tagata aoaoina lelei i mea tau mea suesue, tau suesuega. E le taitai oo i ai le tatou atunuu. 40 tausaga, 30 tausaga, 50 le unsolved mysteries. Ae maua ea, toe eli i luga le tagata ua fia saili ivi, ia vaai la, e le i oo i ai le mafaufauga o tatou tagata saili. Ae o tama e maua, e maua i, i faafefea na maua? Se faautala i ai. Fia ma fia tausaga o saili pea. E oti atu le tagata suesue, sau le isi tagata suesue, continue. E continue. Na, e faaauau, e faaauau. A o tatou, e alu alu lava faapea, tatou tuu ia i le Atua. Tatou tuu ia i le Atua. Oh yeah. A fai fai le tatou le iloa se mea, na tuu lea i le Atua, e sau le Atua e fai le tatou le iloa se mea. Faaauau. Faaauau le mea lea. Ioe. Na omai loa laia lea o le ituaiga mafaufauga lea ua tatou i ai nei. O fea la le fesoasoani tele ia outou leoleo i le mea lea? O le a? O le social media. O le social media le fesoasoani tele ia i tatou. A o lau lui tele lava lea i tamaitai ia. Aisea ua outou le... Le a le uiga o le tou tala ua le lava, e le lava a outou molimau? Le a le uiga o lea tala e le lava a outou molimau? A o lea na o atu le tama, o ia o le eyewitness. E lona uiga tou te le talitonuina le fai atu o le tama, o au o le eyewitness. O a la isi ituaiga fesili na tou le, na tou le iloa ai, na tou mautinoa ai, e sese le tama lea? Se i transparent mai i le lalolagi o Samoa faalogologo, ioe, e i ai foi ata uo i suesue i nei i Amerika. Se i ou fesili i ai, pe e i ai se tagata iloga i nei i Amerika, ua uma ona ou fesili i ai, e le, e le, e matua le malamalama. Pe faapefea ona faaaoga e o tatou tagata, ioe. E le i faamalieina lou loto i le fesili atu o, ia, pe aisea ua le issue ai foi se warrant, ia pe aumai i laua, o i ai leoleo, e loka mai laua, ma saili, ma tuufesili e pei ona tuufesili ia Sam. Ioe. Aisea? A lea na tou faalogologo mai i leo ia. Tusa pe fai mai Tuilaepa, o luga o upega tafailagi, he endorse it. Ioe. Endorse e Tuilaepa le mea lea. E le a le mea? O le mea moni, o le mea sao. A lona uiga, tasi la lea fiafia i luga o upega tafailagi. Ae a talanoa mai nei, e pei lava e le o ni tagata e fai tatala i luga o mea ia. Ae no pei ona ou fai atu, e aoga tele information. Right or wrong, se mea na tatou, tatou te filter. We have to filter before we say it, before we give it out. But we have to filter it first. Yeah. Le a faafefea nei la na fai ituaiga mea faapea? Ia, o lau fautuaga lea. Lau Afioga i le Minisita, Laauli a le Malietoa, lava lena faifaimalie. Tulou lena faifaimalie. Aia. Leaga e soli ai oe i mea ia. Faaulu se tagi. Fai loa se tagi. Ioe. Aua te ita lau tala lea fai atu. Ou te faamatala pea ma faamatala pea e agai foi i le tatou faigamalo. O le upu a lou tama ua laitiiti. Son, aua, lelei le loto maualalo, ae leaga le matavalea. E ese lava le matavalea, e ese le loto maualalo. Ioe. Faaulu le tagi, faletua oe, faletua Vaele le afioga Tupuola, Matimati mai Vasa. Aisea le mea na e tuitui, tuitui i le Komesina a ou alu atu leai se, le mea na e le agai ai i le Loia Sili. Ua tele nei mau mea e tulai mai, ona o le le agai o tatou i le mea, ioe, o le mea fesili tele lava lea, ioe. O lea la ua omai nei, e leitioa lava mau cases na uma atu nei na manamananu ai le atunuu. Na lili, sole Samoa i le taimi nei, ou te tautino atu, sole ka fefe, koe a o le kago atu o le tagata i se mea tau se weapon faatino loa mea e le fia vaai i ai Samoa. Aisea? Ua lili vau uma tagata uma i le a? I le amio piopio o tagata latou te tapenaina. Ioe, le Malo o Samoa. The enforcer, the people who enforce the law. Ioe. Le a le mea lea na le faamanino mai ai? Why did you put those ladies together with Sam i totonu o fai suesuega? O a ni moliaga o tamaitai ia? And yet o tagata o le i lalo o le lio o tagata e molimau. E le ni suspects tagata ia. A le e stay loose, free, free, free as a bird. Le a foi le pese na. Free, free, free as a bird. Ioe. Free. The number one suspect. Ae loka le eyewitnesses. Two. Two eyewitnesses. Marie Samuelu. O le le lava o, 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 o a foi, o le le lava o tou, o lona uiga, tou te mumusu e talitonuina. Ioe. That's the right word. O lea ua avatu le mea, ae fai mai, e leai. O lona uiga, matou te mumusu e talitonu. Matou te mumusu. Ah, ia lena, sao tēnei o aiga. Ah, free as a dove. Ah. Free. Really? Ua galo ia te au sole le fati o le pese. Ah. E matua saoloto a pei o le lupe sole le saoloto le number one suspect. Ioe. Ae tou te iloa le mea malie. Le tamaitai lea taua le igoa. Le tamaitai lea taua le igoa lea na fai foi lana tagi. Lea na tagi lea mafua ai ona lavea Samuelu i le defamation. O le tamaitai lea. Ioe. Ae se i tatou talia lupe o mau, po o fea tonu e i ai le mea lea. Ah. Lea tatou te se iloa, po o le a le, le tulaga o le tamaitai. A lea foi ua aumai i le lipoti faatuatuaina i totonu o Niu Sila. O lea foi ua alu e fai lana lawsuit, e sue ai le Blue Wave TV, sue atu ai ma Asiata i le interviewina o Samuelu. Ka fefe sole. A fai atu alii, a fai atu alii le atunuu ua matua tagi Samoa alii, ae pei lava tou te finau, o a ni mea tou te finau, a faapea e, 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 e innocent, why run around and try to look for help? Ah, if you know, if you are know you are innocent, you don't need to run around. You just stay there, stay calm. Leai ma se nervous. Why nervous? If you know you are right, you are innocent, then stay calm. Stay calm. Leai se mea vevesi solo ai le mafaufau. Leai se mea kau sue atu ai fua se, se, se witness. Leai se mea kalagoa soo ai leoleo. Ae tasi le mea malie le, le video lea na ta atu nei. Talanoa ma leoleo. O ai e talanoa ma leoleo? The number one suspect. A o ai na fai atu o le suspect? This is what the very first name was out. Ina ua talanoaina le, a fea na sau ai le, le igoa lea? Sau le TV1. Le i luga uma, le i uma kilipi ia, e mafai ona tuu atu i luga. Out mai le TV1, le igoa o le tagata lea, suspect. Leai ma se taimi na ave ai le suspect se i fai ni suesuega. O le a le mea lea e tupu ia Samoa? Na fai atu foi e omai e matamata i atunuu tetele nei. Ioe. E tusa foi po o a faaletonu o le atunuu tetele nei, ae le mafai ona aliali tetele ni mea faapea. Ia lea foi la ua, ua, ua agiagia ae lea foi lawsuit i Niu Sila. Faafefea ona fai? Sole. Ioe. Ia. Le atunuu e, tatou, tatou lava ia supporters a le, a le FAST. Tatou o ma le mautinoa. There's some, something is wrong in our system. Ioe. E i ai le bias, e i ai le mea o le kau o le kaufaavalea. Ae aua ne i galo, e tasi pē le mea e mafua mai ai mea uma ia. Tasi ia, tasi le tagata. Na ia amataina mea uma lava i nei. O ia lea, na ia mastermind ina le malosiaga o le mea tau tupe. O lana fesootaiga i malo tetele o le lalolagi, o lana fesootaiga ma auala e maua ai ma mafai ai ona nono tupe, o lana fesootaiga ma le naunau ia maua ai le malosiaga faakomenisi, o lana fesootaiga ma atunuu tetele i fafo, ua fai lea ma mea e mausali ai lona manatu, se taimi e fai au ma pule o Samoa. E ifo i ai tagata, e ifo i ai, lea la mea lea na ifo i ai tagata ia. E ke vaai i le isi alii foi lele le taua o le polofesa. E tou te iloa na finau foi ma fai i ai tala leaga a Tuilaepa i le isi foi vaitaimi. Sau foi ma folafola e sau i le faiga palota. Ua a nei? Matua le iloa se mea, matua maumau lava faailoga na aoga ai. So o se upu lava e gagana i ai, e iloa mamao atu lava le valea sole. Ioe. Faigata ia mo le tagata e nofo ma faailoga tetele, ae faavalevalea ana mea e fai. Ioe. At the end of the day, faamolemole, lau susuga i le Laauli a le Malietoa, tuu nei loa. Ioe. Tatou te loto maualalo uma. Ioe. O lalo lava e saili ai Malo. A o lalo foi, e manino ai luga. E ala la ona manino luga, ina ua e alu lau susuga, fai se lawsuit. Ioe. E pau o le mea, ia ma le taimi e bail ai, e le bail ina. Wait until, e le tatau ona oo i le 24 itula tusa o le faatulafono, e le tatau ona ova atu ma le 24 itula o i totonu i Samuelu. We don't need to bail him out. I le faatulafono e le tatau ona sili atu i le 24 itula. Aisea? Ne i ai se moliaga. Na o le malosiaga, na o le malosiaga faaleleoleo e fua i le taimi faafalepuipui o le tagata i ituaiga moliaga ia. Ioe. O le a le moliaga lea e moli ai? Defamation, defame, taufaaleaga. A o le mea la e sili ai ona leaga sole, oka oka e kala, mau kala kaufaaleaga e magiki o ka kino a ka fai i tagata e fai against the government of today. Manatua foi le sailiga o le olapi, faitau miliona le tupe a le Malo, sue, sue, sue olapi i le fia tausaga talu ai. Ioe. Mataga ia sole. E ua ala, ua ala. E suamalie le mea o le faaolapi. Ia lea foi la ua outou omai outou fau le lalolagi a outou fake pages. O matou fekagisi atu i fake pages. Uma le taufaaleaga. E oo foi ia au le tautala atu. Oka le faaleagaga o au le fai ai. Ioe. Ae le o le fai atu pe o fai se faaiuga i le itu, le taitai o le Itu Agai ma le failautusi o le Itu Agai, ae sau le tali, e le tali mai, ae tali agai i fake pages. Lea la ua outou faalogologo, lea la ua outou faafofoga lelei lava, e leai se leo o se fake page. Ioe. E leai se leo se mea tau se fake page e, o, e mafai o kou, a lea na o atu. O atu le tama, le toeaina mai Australia ma le tamaitai mai nei Amerika na o atu, o le a le tou mea na fai i ai? O a mea a leoleo na fai i ai? E le o le mea e le na gugulu ai le atunuu. Gugulu ai latou na lafo atu video clips e faamaonia ai ma ae le faaaogaina. O a la isi a tatou tala a tatou toe talanoa i ai? Ae vaai lea ua outou o sue oki a, sue oki. E sue o le a le mea e tau o le, o le, o le molimau? O le a le mea tou te le o e sue le suspect? E, sa, e sue faatapiko le mo, so le only in Samunda. Only in Samunda. Na o Samoa e tupu ai se mea faapea, o le a? O le o, o le, o le, o le, o le, o le e saili witnesses. O le mea la ua saili ai ia witnesses, na omai loa laia lea e taumafai e fai se mea ia molia ai. A o fea suesuega e agai i suspects, e agai i tagata ua faamau, ua faamautinoa soligatulafono. O a tulaga, o fea o i ai telefoni a le tama lea? O le a mea na le fesili ai le au tamaitai fai news, le au, le, le au media isi hea, pe moi tulaf, pe moi telefoni a le tama lea? Afai e moi, aisea na natia ai? Aisea ua le, le toe foi ai ia mea totino o le tama lea ia te ia? Leoleo? Afai e sao le tama lea, e moni ma faamaoni, fea o i ai telefoni a le tama lea? A tou te iloa, o social media, e fesoasoani tele ia outou. E mafai foi ona toe tilotilo foi i lau polokalame, mea lea laina, you know, I have to be smart i lau talanoa. Social media foi lea, ua maua i le lalolagi le vaivai tele o tali a le Komesina o Leoleo. O a Tulafono? Se i faamanino Tulafono. Se i faamanino Tulafono ua O lea ou te, ou te nofonofo lava ma ou mafaufau, ina ua molia faatasi ma tamaitai ia, ou te le iloa. Pau lava le mea ou te iloa, o le toalua o Samuelu. The other one is still on run. Marie. But tailo i ai, tailo i te u toe maua Marie. Ae maua foi, it's not a big deal. E tatau ona maua. Aisea? Leaga o le mea e manino ai, so le talie atunuu tetele, e, tele, e, e talie atunuu tetele, ea. Pau lea o le atunuu e oso e faatapito molimau. O molimau, ae alu ai le taimi o sue. E o e taumafai e aumai tagata o lea e molimauina le sao ma le sese. Ae le i faapea, na muamua approach e tagata nei le ofisa o leoleo, ae foliga mai e le talitonuina. O le a la le mea lea e sosoo ma le le talitonuina? O le le let go o tagata, ae create ai i ina moliaga. La le molimau uma le atunuu, e le malamalama le atunuu pe aisea ua toso faatātā atu ai ma tamaitai faatasi. Aua a faapea na ala na toso ona o lea with him, ou te le iloa la po o le a le ituaiga moliaga lena. Ah. Just with him. Unless Lea la ua outou faaaogaina le upu lea, o le a? False information. Whoever provided false information to you, the question is, what are those false information? And how come you tried your best e faatietie ni moliaga i nei tagata, i nei mafine? Aua o le tala, o le tala sao lava lea tatou te tilotilo i ai. Pe a tatou vaavaai totoa i ai, leaga e le i, e le i mafolafola mai i luma o Samoa a mea o lea ua molia Samuelu, avatu ma tamaitai ona e i ai le la solitulafono. And Marie, te le iloa po ua maua pe leai, But from the horse's mouth, from the commissioner of police, fesili atu Anne Marie, she was still in, on the run. Ioe. E leaga e pei o tele, e, ioe, pei o le agai sao lava lau talanoa i tamaitai. O le matua ofo lava sole. O le matua ofo lava o le faalogologo. Na avatu lea ua ou faanoanoa i lau tamaitai i le media na, ioe. Le a mea na le keep asking 2 or 3 more questions. A ua fai atu, faafefea. Le a mea na le aumai ai tagata o lea, le taitai ma le failautusi, o lea na agiagia i luga o le ea. A fai atu o fake pages, o fake, na fesili loa lea i ai, o a fake pages? Can you elaborate? What are those fake pages? Se fake page le alu atu o le toalua Vaele i le ofisa tautino e le faletua. Ah. Toeitiiti tagi le faletua ma faamatala. O fea la ni mea o faapea ona fai? Ia. Ioe. E, o au e masani lava na faauma lau auaunaga i lau agai tonu atu lava i le faigamalo. O le mea na tulai mai, pe a e tago e te matamata totoa i ai, ia te au, lou mafaufau, ou te wonder lava, what is going on inside the cabinet right now? Aisea? Faateia le Kapeneta i le Minisita ma lana folasaga, and yet they never received anything. Not anything. A lea ua muamua folasia i totonu o le Palemene. Ioe. Faateia uma, faateia le Kapeneta, faateia le Palemia, faateia le Sui Palemia, faateia uma. Ae le o i e tatau ona muamua release ai mea ia. Yeah. Okay, wonder. Kalosia, o lau tatalo, ia tulaga lelei pea. Ia lelei pea totonu o le Kapeneta i le taimi lenei. A o lau fautuaga, oe le uso, lau susuga Laauli. Ioe. Afai e le mafai fai e isi tagata a latou tagi, ua tatau foi ona agai. Ah, tatau foi ona agai tatou e fai ni lawsuit, fai se sue a tatou. Ua leva ona e tigaina Laauli, leva ona e tigaina oe le tina lea, i le mea o le a? Defame, defamation. A o le tatou faigamalo. O le fautuaga lava e avatu sao, ma e pei foi ona ou fai atu i le taimi ua tea. Ou te le popole lava, ou te le popole lava ina ua le fiafia mai se isi o tatou faigamalo ia te au. Not at all. E le popole i ai. Sina i mea itiiti lava faapea, po pe ita mai le Palemia, pe ita mai le Sui Palemia, pe ita mai Laauli, pe feita mai. I don't even care or less. Yes. Yeah. For me, from this man here, Kou te le faamaoni loa, e alu solomuli le mea a tatou pretty soon. Fetotoai Minisita i totonu o le fono a le Palemene. I hate it. Yes. Pe faapea mai foi se isi o ai oe ke, ia lea ua faaleo atu lou lagona. E le faapea la fai atu lou lagona, ioe. E avatu sao lou lagona. Aisea? Sole, e le o ga outou e tele foi tala leaga ka o le fai ia te au ona o le a? O lou alofa i le tatou faigamalo. Ae a omai faasapasapa faapea le tatou faigamalo, ioe, ua leva la ona fai fono le Kapeneta, fono le Kapeneta, fono le Kapeneta. A lea faatoa aliali i i le tali a le Minisita. O a ni faiga ua faapea ona fai? Ae sole. E se outou o lo o tu i le foe o le tatou atunuu, e faamoemoe atu, e faalagolago atu Samoa ia te outou. Yes, I do. For me, myself, my individual person, I'm relying, I am relying on you people. A lea o le omai o tatou faakemekeme faapea ona fai. E auma le miliona lena. E auma le miliona lena. Ae fetotoai tatou i totonu o le Palemene. E auma. Sole Faualo, my goodness. E auma, o a ni mea lelei ua outou faia mo le Malo in this small amount of time, e le aoga uma. Po o a mea lelei ua outou faia mo le Malo, e le aoga uma pe a fetotoai manatu ma lagona a o silamio le lalolagi o Samoa. O fea o fai ai fono a le tatou Kapeneta? Aisea e le soalaupule? A le mea na le ave ai lau mataupu alii Faualo i totonu o le fonotaga a le Kapeneta? E foliga mai o lea e teitei mai tagata i lau mataupu. O fea tonu e tu ai oe alii Faualo? O ai tatou faipule lea e tu vaelua i mea ia? O ai? O lau tuualalo, a o i ai se faipule, i ai se Minisita e tu vaelua i totonu i i, sole alu ese. Alu i lou itumalo, tau i ai e le aoga au i i. Ioe, se leaga o lea ou te tautua i atua e lua. O lea ou te tu vaelua, o le a le mea lea e tau sao ai? Lea e te faalogologo mai, oe le faipule, oe le Minisita, e oti ai mea. E leaga ai mea ia outou. Matua alu sii lau ato, alu i Petesa. Kapega le ato, alu i Petesa. Ae le o le omai e tu vaelua i sole. A o lau fautuaga foi lea Tamaitai Palemia, lea ua ou fai atu. I don't even care. Ou te popole pe ita le Palemia ia te au. And who am I? Ae a le talia la le Palemia sau tuualalo, ia lena. E le faatoa ou tuualalo nei, 3, 4, 5 tausaga talu ai, o ou tu malosi le leitio lenei. Ia. Ou te ata, na e nonofo mai tamai, na ua i ai Minisita. Ioe, faatolu, faafa na interview e au le leitio lenei, a o le i fai ma faipule. Faatoa amata, faatoa tau amata le FAST. Ea. E le o se tautua lena mea mo outou. Ae a tou omai loa tou te tu vaelua i totonu o le mea lea, leaga o le mea ua ave uma i ai o matou loto, o mafaufauga, o tino, o mafaufauga, o le agaga, o le mafaufauga, o mea uma. Ae a sau la le sui usufono, sau le Minisita e tu vaelua i mea ia, faafefea ona fai le mea a tatou? Faafefea ona fai le mea a tatou? Maua lou malosi le tamaitai Minisita, le tamaitai Palemia, maua lou malosi. Maua lo outou malosi outou Minisita alii ma tamaitai, o Sui Minisita, Fofoga Fetalai, malo fai o le faiva. Malo fai o le faiva. Malo le toa. Ioe. Toa i le toa a le atamai. Aua le toa le toa a le vale leaga o le mea lena e tau o le lotoa. E eseese le toa a le atamai faale-Atua, ese le toa a le vale. Toa i le toa a le atamai, e te talitali maluina ai tagata, aemaise lava le tupuga o mea leaga uma. Ioe. Ua aisea ua faapea ai le tatou atunuu Samoa? Na mafua i se a, na mafua ai na vevesi faapenei le tatou atunuu? Lea o le a 5 tausaga o le tou nofoaiga o faapenei lava. E afua ia ai? O ai e mafua ai? Ae fefefe la e tau. Ia, ia lava na alii Tuilaepa. O le a e saga avaavau ua pogisa le mea ua itua le mea. E maise ai iku ua lava lena. Ae o le a 11 ia i matou. Ua manatu foi, lava le tautua mo outou. Lava le auaunaga. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faamanuia le Atua i ou faiva. Toa le loto, tautuana, tautuana au faaiuga fai. Ia toa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tou toe pai tasi atu i si mea sia. Ona ou fiafia i le fonotaga i le palota, i le fonotaga i le vaiaso na tea nei. I le, I mean, I'm sorry, I'm sorry. I mean le vaiaso lenei. Ta fiafia. Aisea? Matagofie le talitali mai a Minisita. E i ai isi taimi e pei tau paovale ai, but it was all good. It's all good. Ioe. A faalogo mai lava e sasavale atu ma sagavale atu lena foi itu ma latou tala e avatu, intervene, oso faalava. Ioe. Le gata ina uma ai ma latou taimi, taofi ai latou taimi ma le faamai o mataupu faavalevalea. Ioe. Strategies na intelligent, smart. Yeah. Manuia tele oe Samoa. Ioe. Se ua taavaavau lava o lo talofa i le atunuu ma le tatou faigamalo. Ta te naunau lava ia moni le savavali, ia tonu le alolofa ia Samoa. Oe lea e te faafogafoga mai, e te talitonu, e te talitonuina lau tala. E te inoino i le tagata tu vaelua. A o lea e faafofoga mai. Se taimi o ae ki lau, lau polokalame ma faafogafoga lelei mai. Ou te le fefe. Pe uo, pe le uo, pe Palemia, pe le Palemia, Sui Taitai, pe Fofoga Fetalai, pe Taitai o le Falai, o le, o le, o le Vaega Faaupufai, po o le tatou Faigamalo, ou te le fefe i se tagata soifua. Ou te le fefe i se tagata soifua. E tuusao atu lava le tala. A e iloa e le mafai ona e tu i le foe o le itumalo ma e faamaoni i le faigamalo, get your stuff together and move. Ioe. E aua le sau faafoliga. Ou te le o ita ia outou. A o le tagata e moni o le matua alofa, so le avaavau atu. Ioe, e oteote atu ia te outou. A pei ona ou fai atu, leai ma se tagata soifua ou te fefe ai. Ioe. Pe aumai se, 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 se press conference e faaleo mai ai le alii lea i Amerika Tupai ua, ua Tuilaepa ua teletele mai. I don't even care. Na. Aisea? Tele le fatu e alofa ia te oe. Aua e te tu vaelua. Aua le le faamaoni upu ma tala ia Samoa. Manuia tele. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitaifono, Minisita ma Sui Minisita, alii ma tamaitai, lena foi tala, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, ia, avatu le tou failautusi, avatu e usufono faatasi ma outou, ia ma taumafai e face the reality. Manuia le, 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 usu, le fonousu a le atunuu, manuia Samoa i so o se tafa o lenei kelope o la outou auauna masani. Alofa mo oe, Tuilaepa, faafetai, Liosua. Manuia tele le weekend. Soifua ma ia manuia.